Tere, kallid virtuaalkülalised! Et tundub, et sügis hakkab tulema ja meie kolime ka rohkem veebi ära. Et kui enne saime natukene teha ka selliseid füüsilisi seminaare, siis tundus juba, et äkki peaks juba olema veidi ettevaatlikum. Ja suur tänu, et olete tulnud osalema, et täna see fookuse me valisime siis tööstuse sektori. Ja seetõttu, et me oma tööstuse sektorgrupis oleme näinud seda valu ja muret, mida tööstussektori ettevõtted on pidanud nüüd siin nende lähiaastate jooksul läbi elama. Ja tundsime, et küsimused hakkavad muidu korduma ja korduma ja mõistlik oleks mitte nii, et iga klient pöördub ja küsib ükshaaval ja meie saadame siis arve, vaid me anname teile selliseid natukene võib-olla tööriistasid, kuidas te oma elu saaksite lihtsamaks teha ja lihtsamini sellest kriisist läbi tulla. Jah, kahjuks me ei saa üle ka ümber sellest kriisist, et osad teemad on meil siis ka seotud otseselt selle kriisiga, aga proovime hoida sellist tasakaalu, et meil on ikkagi tavaline elu ka olemas ja küll see kriis üks päev ikkagi möödub. Oma sektorgrupis me oleme siis hõlmanud sellised valdkonnad, mis on siis toiduainete sektor, võib-olla kõige suurema osakaaluga, metsandus, põllumajandus, energeetika, masinatööstus, loodusvarad. Et vaatasin üle, et mis kliendiportfell meil on, et kus need kliendid kõige enam meie juures on. Ja usume, et me nende valdkondade sellist spetsiifikat tajume üsna hästi. Ja oskame ehk teile anda selliseid natukene siis trikke ja nippe ja mõtteid. Õnneks on viimased uudised olnud tööstussektorist üsna sellised positiivsed. Vaatasin just, et viimane juuli kohta tuli siis uudis, et on 10% lausa toodangut rohkem toodetud tööstussektoris ja sellises töötlevas tööstuses oli siis see 6%. Energeetikas lausa 16% võrreldes siis eelmise aasta juuliga, et noh, loodetavasti hakkab teie valdkonnas ikkagi see taastumine vaikselt tulema, aga noh, eks hiromandid ei ole me keegi ja ei julge vist mitte keegi ennustada, et mis siin toimuma hakkab. Aga meil on hea meel, et meiega on liitunud ka Andres Sutt, ettevõtlus- ja tehnoloogiaminister, kellele me oleme siis annud selles mõttes vaba mikrofoni ja visanud tal õhku sellise intrigeeriva teema, et mida plaanib siis riik teha tööstuse valdkonnas lähiaastatel, millised on investeeringuplaanid, võimalused, uued reeglid ja loodame, et jääb meil natukene lõppu ka küsimusteks, nii et pange oma küsimused samuti teile ja küsime need siis Andrese käest ära nii palju, kui meil ajaline limiit lubab. Nii, ja panen siis Andres sinu nüüd eetrisse, võta endale mikrofon maha ja siis sa oled täitsa olemas. Palun. Ja aitäh, Karin, ja tere hommikust või virtuaalhommikust kõigile. Hommik on mõistagi päris, aga kohtume siis virtuaalformaadis. Ma kuulasin su sissejuhatust selle ürituste formaadi osas ja ma arvan, mida me kõik oleme kogenud, mina isiklikult näen selle virtuaalformaadi juures on ka hästi mitut eelist, et me saame väga lihtsalt üle Eesti või üle maailma kokku tulla ja mingisugust ajakulu sellel üritusel osalemiseks ei ole. Mõistagi ei ole ta täielik siis asendus päris kohtumisele ja päris seminaarile, kus on väga oluline roll just sellel osal, mis puudutab seda vestlust ja võimalust võrgustuda, rääkida, arutada. Aga ma arvan, et me saame täna siin ka päris palju küsimusi ja vastuseid teha, nii et ma omalt poolt ütlen ka, et kes soovib küsida, võite kohe toksida sinna küsimuste formaati ja kui ma näen, et sinna midagi tekib, et siis ma neile ka vastan käigu pealt või siis pärast lõpupoole, nii nagu parem on. Ma alustan võib-olla suurest pildist, et kõigepealt ma olen käinud nüüd päris palju mööda Eestit ringi. Olen kohtunud väga erinevate tööstusettevõtetega ja
Minu lühike kokkuvõte nendest käikudest on see, et meil on nagu väga palju väga ägedaid, väga tuleviku vaatavaid ettevõtteid ja väga palju avalikkuses rääkimata lugusid. Omalt poolt kindlasti räägin neid Eestis, räägin ka väljapoole Eestit. Ja kui ma nüüd siit astun on veel sammu kaugemale, kui me vaatame seda, mis maailmas toimub, siis on selge, et COVID on kiirendanud juba ennem siis asetleinud või käimasolevaid trende. Ükskõik, kui me vaatame digitaliseerimist, vaatame rohepööret, vaatame innovatsiooni ja mida COVID eriti teravalt tõi välja, oli kogu tarnekindluse temaatika. No, täna ka väga paljud ettevõtted, seal kas Eestis, näevad ikkagi päris palju vaeva selleks, et need vanad või harjumuspärased tarneahelad toimiksid. No, lisaks need, kes liigutavad kaupu Aasia ja Euroopa vahel, on saanud päris palju pihta ka siis konteinerite hinnatõusust. Aga ma arvan, strateegiliselt pakub see ümberpaiknemine väga palju võimalusi. Et kui me vaatame ka Euroopa Liidu initsiatiive, poliitikat, siis jah, et me oleme jätkuvalt avatud majanduse poolt. Aga teistpidi me soovime seda, et need mängureeglid oleksid võrdsed, väljak oleks ühetaoline ja me näeme väga selgelt ka ettevõtete poolt, et neid tarneahelaid tuuakse lähemale kodule. Eile näiteks külastas Tallinnat Prantsuse äridelegatsioon koos minister Riestriga, kellega ma kohtusin. Ja ka prantslastel on nagu päris palju huvi Eesti suunal ja noh, nii samamoodi kui meil on huvi Prantsusmaa poole, et ma näen neid võimalusi nagu hästi palju just tekkimas turu poole pealt. Kui siin küsimus oli, et mida valitsus plaanib teha, siis ma arvan, üks kõige olulisem asi, mida valitsus saab teha, on mitte segada ettevõtlust. Lasta ettevõtetel toimetada ja see aitab kindlasti väga palju edasi, et eriti ma olen kuulnud seda tagasisid, et just startup kogukonnad ja noh, võibolla sageli mõeldakse, et startup kogukond puudutab ainult IT-sektorit või IT-ettevõtlust, et noh, nagu päriselt ma arvan, on see palju laiem, et kui me mõtleme ükskõik millist valdkonda, kui me räägime rohepöördest või me räägime investeeringutest, et konkurentsi võime tõsta ettevõttel, siis alati omab digitaliseerimise komponenti. Ja ma arvan, et see on nagu väga hea, et meil on tekkinud siukene suurem startup kogukond ja ka ettevõtlu ja ka asutajad, kes on sealt valmis raha investeerima. Et tegelikult kapitalil ikkagi on rahvus ja selleks, et me saaksime siin oma äri edendada, peab meil olema ka kohalik kapitaliturg ja rahapakkumine investeeringuplaanide elluviimiseks. Nüüd, kui me räägime tööstussektorist võib-olla lähemalt, et siis me oleme hetkel päris palju kohtunud lisaks minule ka tööstuspoliitika inimesed, et siis kaardistada tööstuspoliitika vajadus, et mis see võiks olla ja selle tööga me tahame selle aasta lõpuks ühele poole saada, et siis kokku leppida koos sektoriga arengusuunad visiooni ja tegevuskava, kuidas seda visiooni ellu viia. Kindlasti on hästi oluline rohepöörde temaatika, sest noh, järjest enam, kui võtan finantssektori näite, siis küsitakse enne ettevõtte laenuprojekti rahastamist, mis on teie CO2 jalajälg, mis on teie plaan CO2 neutraalsuse eesmärgi saavutamiseks ja kuidas te seda saavutate. Riigi poolt, mida mina pean hästi oluliseks, et me saame aidata kaasa selle teadlikkuse tõstmisele. Need meetmed tulevad kindlasti ka uues organisatsioonis, mis sünnib KredExi ja EAS-i pinnalt. Ja ma just rõhutan seda, et tegemist on uue organisatsiooniga, mitte kahe organisatsiooni kokkuliitmisega, kus rohepöördel digitaliseerimisel
ja ka innovatsioonil on väga selge eraldi ärisuund. Ja siit ma usun, peaks abi saama ka ja nõu saama ja ka tegelikult rahastust saama siis ka tööstussektor, sest noh, näiteks ka innovatsioonist, kui me räägime, siis mida on väga paljud Euroopa ettevõtted öelnud ja Euroopa riigid, et kui me ei oma tootmist siis oma nii-öelda kodupinnal, siis on väga raske ette kujutada, kuidas me oleme võimelised tegelema innovatsiooniga. Jah, me võime mingeid asju teha, aga selleks, et teha terviklikult konkurentsivõimeliselt üle maailma, meil peab igal juhul olema tootmiskompetents, kohalolek ja siin on noh, nagu hästi oluline, et meil see klaster, mis tegelikult on täiesti olemas, et me suudame seda veel rohkem siis kasvatada, saada siia ka suuri nimesid juurde. Noh, näiteks toolistat ühe siis näite, Volkswagen Group on toonud Eestisse kogu oma globaalse intellektuaalomandi portfelli halduse. Kui ma kohtusin Volkswagen Groupi esindajatega ja küsisin, et mis need põhjused olid miks ja kuidas nad näevad üldse selle üksuse rolli gruppi arengus, siis põhjused olid väga lihtsad. Eesti on väga tugeva digikuvandiga, noh, mis kedagi ei üllata, aga mis minu jaoks oli natukene üllatus ja positiivses võtmes, ma ei olnud selle peale ise mõelnud, et Eesti õigusruum on väga sarnane Saksa õigusruumiga ja neil on lihtsalt siin nii-öelda kodune toimetada. Ja kui me nüüd räägime sisust, siis tuleviku autotööstuses on just kõik, mis puudutab tehnoloogilisi ja digitaalseid lahendusi, need, mis määravad konkurentsieelise. Ehk et see auto muutub võib-olla siis järjest enam siuksest inseneri harjutusest, kus aetakse taga võib-olla siis selle sisepõlemismootori efektiivsust kütuse kuluna 100 kilomeetri kohta järjest enam siukseks tarbija ja kasutaja soovidele vastavaks lahenduseks, kus on palju elektroonikat, tarkvara lahendusi ja muud. Nii et ka tööstus, ma arvan, laiemalt transformeerub. Noh, teistpidi olema siin Eestis ringi käies näinud väga ägedaid ettevõtteid, kes teevadki eksportiks, noh, näiteks üks juhke huvitav avastus Pärnumaalt ettevõtte, kes teeb kännufreesed, võite mõelda, et kännufreesid on mingid tavalised asjad ja noh, mis seal ikka keerulist, aga neil on tehtud globaalne patent, neil on mõned lahendused või siis inseneri lahendused selle kännufreesi sees, sellised, mis tagavad töökindluse ja tagavad väga konkurentsivõimelise hinna. Jällegi asjad, millest väga palju ei räägita, aga on olemas, et ja kui ma tulen selle innovatsiooni juurde tagasi, siis mina soovin selgelt näha, et tööstus Eestis saab rohkem kõlapinda, saab rohkem nähtavust ja see aitab meil ligimeelitada rohkem investeeringuid siia ja aitab tegelikult ka meie ettevõtetel liikuda väljapoole. Mida me täiendavalt teeme, siis tänase nimega EAS-i all on digitaliseerimise meede ja automatiseerimise toetustegevused, et sellega me jätkame 22. või siis järgmise aasta alguses. Tuleb see meedega välja, selle suurus on 56 miljonit, no, lisaks kui me nüüd hüppame korraks Ida-Virumaale, õiglase ülemineku fondist rääkides, mis on üle 300 miljoni ja ka siis uuest eelarveperioodist ja taasterahastust rääkides, et raha tuleb siia miljardites. Nii et see kõik on üks hästi suur võimalus ka tööstusele. Finansseerimise poole pealt, noh, lisaks sellele, et meil oleks pakkumist eri tüüpi kapitalile, mitte ainult laenuraha, vaid ka kõik, mis jääb oma kapitali või ka siis oma kapitali ja laenuraha vahele. Olen alati küsinud ka väljapool Tallinnat, et kuidas on juurdepääs pangalaenudele. Olen saanud erisuguseid vastuseid. On mitmeid ettevõtteid, kes on öelnud, et neil pole mingit probleemi, et on väga kõva konkurents, pangad püüavad
just nende, neid siis nagu oma kliendiks saada, aga samal ajal on olnud ka palju selliseid ettevõtteid, kes on öelnud, et jah, et ikkagi tagatise väärtus on see, mis on takistavaks teguriks. Ja ka siin siis selle uue organisatsiooni ja siis ütleme tänase KredExi portfeli põhjalt või toodete põhjalt me kindlasti teeme meetmed, et oleks võimalik seda tagatise väärtust kompenseerida, ehk et kui äriplaan on hea, nii nagu vanasti oli panganduses. Laenamine käis äriplaani vastu, tagatis oli järjekorras teise tähtsusega. Tänapäeval see asi on muutunud teistpidi, mida ma isiklikult arvan, ei peaks nii olema. Aga kuna need regulatsioonid ja reeglid on sellised, et siis leiame lahendused, kuidas me saame sealt ilusti edasi liikuda. Kõige suurem teema, mida ettevõtted on läbivalt küsinud, on, et kuidas me saame kompetentset tööjõudu. Ja siin on kahte tüüpi lahendusi. Pikaajaline on see, et me ikkagi ise oma haridussüsteemis ja kõrghariduse ja siis ametikoolide kaudu koolitame noori inimesi ja kasvatame seda järeltulevat põlvkonda. Kas võib alati küsida, et kas huvi on? Noh, ma võin tuua Cleveroni akadeemia näite, kus üliõpilasi on võeti vastu 20. Aga soovijaid oli 100, ehk siis konkurss kohal oli 1-5, mis ma arvan on igati korralik, et ma arvan, see on nagu küsimus on alati selles, et mida õpetatakse ja kuidas see seostub tuleviku vajadustega. Aga lühiajaliselt kindlasti on küsimus, millised on reeglid siis talentide Eestisse lubamisel või oskustööjõu Eestisselt lubamisel ja siin me tegelikult ka siseministeeriumiga koos räägime, et kuidas me saame teha tänasest paindlikumad lahendused, mis ühelt poolt tagavad selle, et siia pääsevad need inimesed, kes jagavad meiega ühist väärtusruumi, kes on seaduskuulekad, aga teiselt poolt me leiame ka need võimalused ettevõtjatele, et nad saaksid kasutada seda talendi pooli, mis on olemas rahvusvaheliselt. Ma tulin eile öösel tagasi Dubaist, kus avasime Eesti paviljoni Expol ja mul oli hästi palju kohtumisi ka Dubai ministritega ja kui ma kuulan Dubai lugu, siis see on tegelikult enam vähem sama, mida meie räägime. Nad soovivad ligimeelitada investeeringuid, nad soovivad ligimeelitada talente. Nad soovivad, et Dubai on see koht, kus toimub innovatsioon ja millest me rääkisime ja milles me kokku leppisime oli just ka koostöö ja ärivõimaluste suurendamine vastastikku, sest meie poolt vaadates on siis emiraadid ja kogu see piirkond kindlasti väga kiiresti kasvav turg. Ja teiselt poolt vaadates on Eesti üks võimalik väravaid Euroopa Liidu turule, kus koos Suurbritanniaga on 500 miljardit inimest, kellele on maailma kõige suurem ostujõud. Nii ma olen Eestit alati ka väljaspool reklaaminud. Ja võib-olla ma siin kohal oma sissejuhatuse lõpetan, et hea meelega võtaks küsimusi. Ja siis vaatame, kuidas me edasi saame. Ja aitäh, Andres. Tundub, et publikust ei ole küsimusi tulnud, aga see ei tähenda, et meil need küsimus ei oleks. Aga palun. Ja et ma tutvustan siia vahele ka Karl Kaske, kes on meie tööstuse sektorgruppi juht Eestis. Ja me Karliga koos siis küsime sinu käest ära need küsimused, mis meil endal kripeldama jäid või siis on mida sa ei katnud. Soovib hästi. Ja, Karli, kas sa tahad alustada? Jah, ma võin alustada. Mulle sellest ettekandest jäi kõrva kõigepealt see, et nüüd huvi Prantsusmaa suunal või Prantsusmaa tööstuse vastu on siis Eestis suur, aga see on nagu vastastikune huvi, et ka Prantsusmaa huvi on suur, et äkki te seda täpsustate veidikene, et mis meid või meie ettevõtjaid
Prantsusmaa puhul huvitab? No ma tooks võib-olla kaks valdkonda. Üks puudutab siis IT-d ja sealhulgas küberit, kus tegelikult juba sellised koostööprojektid ja ärikontaktid on olemas. Ja teine, mis on praegu, on kindlasti seotud kaitsetööstusega. Ja noh, kaitsetööstuse puhul tegelikult alati noh, tuleb mõelda seda, et kõik, mis töötab kaitse või siis lahingutingimustes, töötab kindlasti sama hästi tehnoloogia mõttes nüüd siviilvaldkonnas, et väga palju innovatsioonist ajalooliselt on tegelikult tulnud ju kaitsetööstusest ja mis on siis üle võetud siviilkäibesse. Aga siin on näiteks ka kohapeal Prantsuse ettevõtteid, kes teevad koostööd Airbusiga ja lennundus siis klastri valdkond on üks, mida ma isiklikult pean väga perspektiivikaks ja kus prantslastel on selgelt kompetents ja ma olen kasutanud sellist näidet koostöövõimaluste kirjeldamisel, et kui me mõtleme Pfizer-BioNTechi peale ja vaktsiini peale, siis vaktsiini tegelikult töötas välja BioNTech. Aga BioNTechil puudus võimekus seda vaktsiini skaleerida mahus, millega oleks võimalik tulla turule ja rahuldada seda nõudlust. Pfizeril ei olnud vaktsiini, aga oli võimekus skaleerida. Ja kui need kaks ettevõtet omavahel otsustasid koostööd teha, sündis vaktsiin, mis oli no, ütleme siis lahendusena olemas ja sai ka skaleeritavaks. Ja kui me nüüd selle paralleeli üle võtame, et siis Eestis, ma arvan, on meil selgelt mitmeid BioNTech, kelle jaoks Prantsusmaalt tuleb leida Pfizerit. Ehk need samad suured ettevõtted, kes on siis võimelised skaleerima. Ja võib-olla üks ka siuke stereotüüp, mis sageli on Prantsusmaa poole vaadates, et no, nendega on väga keeruline äri ajada või ärisuhteid alustada, kui ei räägi prantsuskeelt. See on, ma arvan, ise välja mõeldud piirang, et päris elus need ettevõtted, kes Prantsusmaal ekspordivad, on väga rahvusvahelised ja nende inimesed räägivad kõik ingliskeelt. Kui keegi Eestis räägib prantsuskeelt, siis see tuleb ainult kasuks. See aitab nagu soojemalt avada uksi ja edasi toimetada. Ja nüüd, kui Saksamaa saavad valimised läbi, on uus valitsus paigas, et siis järgmine suurem sihtpuht mul ongi Saksamaa, kus samamoodi need ringid ära teha ja võtta äridelegatsioon kaasa ja otsida koostöö võimalusi, sest meil ka ajalooliselt on seal päris palju sidemeid ja kindlasti, mida ma julgustan, et kasutage EAS-i ja välisministeeriumi esindajad nendes sihtriikides. Et nemad on seal selleks, et viia Eesti ettevõtteid edasi ja seal on väga palju tublisid inimesi. Nii et selline veidikene pikem vastus tuli. Suur tänu, väga põhjalik vastus. Ja ma küsiksin ja veel ka, et sa libisesid niimoodi sujuvalt üle tööjõu teemast, aga me teame, et tööstussektoris ja tööjõu teema on väga-väga nagu kriitiline. Et kas siin on näha natukenegi leebumist välistööjõu osas ja selle koha pealt leevendust tööstussektorile? See jah, lühike vastus on jah, et meil on vaja mõned ettevalmistused teha. Me oleme veel, noh, küsime, räägime ka sektoriga veel läbi, et mis on need kõige suuremad kitsaskohad ja siis vaatame, et mida me selles raamistikus saame niimoodi muuta, et meil oleks võimalik ka just nagu inseneeria poole pealt ja oskustööliste poole pealt seda tööjõu kitsikust leevendada. Aga sellega läheb veel no, veidikene aega, aga kindlasti selle aasta numbri sees me jõuame siukeste paremate lahendusteni. Nii, mul oleks üks küsimus veel, et siin 9. juunil just suve alguses tuli uudis, et Riigikogus moodustati töötleva tööstuse toetusrühm.
mille eesmärk on siis aidata kaasa tööstussektori elujõulisuse hoidmisele. Et kas see on nüüd selline toetusrühm, mis on loodud vastukaaluks IT-sektori sellisele suurele populaarsusele? Et kas see on nüüd see rühm, mille abil hakatakse kinni nõeluma siis seda suurt lõhet, mis on tekkinud? Aitäh. Ma arvan, et hea on vaadata seda kahte töörühma nii, et 1 plus 1 on suurem kui 2. Ehk mida ma olen rääkinud ka IT-sektoriga, kui me räägime nüüd tööstuse digitaliseerimisest, siis see on nagu hästi suur ärivõimalus mõlemale poolele. Ja nii nagu ma alguses ütlesin ka, et minu jaoks Eesti tööstus on rääkimata lugu, mida tuleb selgelt palju rohkem ja palju tugevamalt rääkida, kaasa arvatud Eestit tutvustades. See, et Riigikogus tehtis toetusrühm, on ainult hea, sest siis on ettevõtjate hääl paremini ja sektori hääl paremini ka Riigikogus kuulda. Ja me saame nagu mingite asjadega, mis puudutab seadusandlust, kiiremini edasi liikuda. Et IT ja tööstus on kindlasti üksteist täiendavad, mitte omavahel konkureerivad. Et kõik meie konkurentid on Eestist väljas. Et see on nagu väga-väga selge, et peame oma rõhuasetuse panema ikkagi selgelt just sinna nagu väljapool turuosa tõstmisele. Ja ma arvan, seal on nagu väga vähe Eesti ettevõtted, kes konkureerivad ühe ja sama kliendi pärast. Et seal on pigem, ma arvan, mis oleks hea, kui me suudame siin nagu omavahel rohkem seda infot vahetada, kui keegi märkab, et oma nii-öelda äritehinguid tehes, et seal oleks kellegile veel mingit tegevust. Nii, kas sobis? Ja meil on tulnud ka publikust üks küsimus ja see kõlab nii, et kas välistööjõu kaasamise osas leevenduvad ka piirangud sätestatud keskmise töötasu nõudele. See on nonsens, et Ukraina keevitajale peame garanteerima 1448 töötasu, aga kohalikule maksima töötajale võime rahumeeli maksta 600 eurot. Noh, ma arvan, et töötasu kriteerium on kindlasti üks väga oluline ja see on üks, mida me räägime ka sektoriga läbi, et mis, kus see õige tasakaalu punkt on, aga ma arvan, kõige olulisem on ikkagi see, me nüüd väga palju pöörame tähelepanu selle lühike, nagu kohe selle probleemi lahendamisele, et mida me saame teha kaasates siis välistalenti, aga pikas vaates on nagu väga-väga oluline, et me tegelikult meie oma haridussüsteem on võimeline pakkuma head ja konkurentsivõimelist haridust nii, et meil inimesed saavad ja on huvitatud toimetamaks ka tööstuse valdkonnas. Ja me võime alati ka pikas vaates spekuleerida selle üle, et kuidas töökohad muutuvad, kui palju nad digitaliseeruvad ja ma arvan, seal on nagu hästi oluline, et tegelikult kõik need digioskused omandatakse juba koolipingist alates. Tuleviku vaates kindlasti väga oluline konkurentsieelis või isegi ma ütleksin baasvajadus. Võib-olla ma viimase küsimusena küsiksin siis, et olles kuulanud selle sama Riigikogus moodustatud töörühma mõtteid, et siis ühe sellise kriitilise probleemina nad on toonud välja ka haridussüsteemi. Et tegelikult töötlevas tööstuses või tööstuses üldse on raske leida kvalifitseeritud tööjõudu ja see tuleneb ka sellest, et meie kooliharidus ei toeta seda või toodab töötajaid, keda tegelikult enam tööstuses vaja ei ole. Et kas sa oskad seda ka kommenteerida, et on seal ka mingid mõtted liikumas ministeeriumi koha peal? Jaa, me oleme tegelikult haridusministeeriumiga päris tihedalt seda tuleviku tööjõuvajadust kaardistanud ja siin on või oskusi siis, eks? Ja siin on ka veel auditooriumis küsimus, et kas tööandjatega on nende oskuste teemadel räägitud, et sellele küsimusele vastus on jah ja me siin kohtume veel lähiajal ka tööstuse esindajatega ja liitudega eraldi, nii et
Samamoodi on veel sotsiaalministeeriumis, mis puudutab ümberõpet ja täiendõpet, et need kõik teed on kasutusel, et kas see kõik laheneb väga kiiresti. Noh, ma arvan, siin tuleb olla ka realist, et nagu mõne kuuga ja me neid pudelikaelu ei lahenda, aga hakkame otsast pihta ja siis me saame ühel hetkel tagasi vaadata ja öelda, et liikusime õiges suunas ja liikusime hea tempoga. Ja ma arvan, et sellega me võimegi siis Andrese esitluse lõpetada. Suured tänud sulle, Andres, et sa said meiega liituda ja oli põnev kuulata ja tundub kuidagi selline soe tunne riigi suhtes, et keegi päriselt mõtleb ja südamest muretseb selle sektori pärast ka. Suured tänud sulle. Aitäh kutsumast ja edu äris ja olge siis COVID-iga ettevaatlikud ja vaktsineerige, kes kell veel tegemata. Aitäh! Aitäh! Nii, ja järgmisena ma juhatan siis sisse Karl Kase, keda te korra juba viksamisi siin ekraanil nägite ka, kes on siis meie tööstussektori juht ja ka kohtuvaidluste tiimi vandeadvokaat. Ja tulenevalt siis nendest vihjetest, mis ma juba andsin, räägib siis Karl meile täna sellest, et milliseid, me näeme praktikas seda, et üsna palju on tööstussektor hädas nõuetega, mis tulenevad kas siis tööõnnetustest või kutsehaigustest ja kuidas need siis oleks lihtsam menetleda nii, et nad ka jõuaksid sellise positiivse lõpptulemuseni ja Karl jagab siis oma mõtteid ja mida ta praktikas näinud on. Palun, Karl! Ja aitäh, Karin! Tere kõikidele osalejatele! Rõõm on näha, et neid on päris palju. Ma vaatan praegu 85 inimest. Et selles mõttes muljetavaldav auditoorium. Ma läheks kohe asja juurde sellepärast, et aega on suhteliselt napilt ka minul. Esmalt võtaks läbi need õigusaktid hästi lühidalt, millega tuleb siis sellistel juhtudel nagu kokku puutuda. Põhiline neist on muidugi töötervishoiu ja tööohutuse seadus. Kui ma nüüd ette valmistasin oma ettekannet, siis tegelikult vaatasin, et sealt põhiliselt on nagu kolm paragrafi ja siis ma sain aru vaadata ka kohtupraktikat kõrvale, et ma võin tegelikult 20 minuti asemel rääkida ka 2 tundi. Aga täna me seda ei tee. Nüüd, miks ma olen maininud siin võlaõigusseadust? Võlaõigusseadus on siis see, mille alusel esitatakse siis põhimõtteliselt siis kas siis kutsehaigusest või tööõnnetusest tulenevaid nõudeid. Ehk see seadus loob aluse kahju hüvitamisele. Miks ma olen maininud seadmeohutuse seadust? No see võib-olla, ütleme, et siis kutsehaiguse puhul ei tule niivõrd pildile, küll aga tuleb see tööõnnetuse puhul pildile, sest seadmeohutuse seadus teatud juhtudel sätestab väga täpselt nõuded, millele üks seade peab vastama. Seal hulgas näiteks seadme auditeerimine, seadme töö eest vastutav isik ja nii edasi. Kutseseadust ma olen siin maininud seetõttu, et see seadus võib kõne alla tulla siis, kui näiteks töötaja peab olema läbitud teatud koolitused, aga näiteks need koolitusi tehtud ei ole. Või on siis teatud kutsetunnistused aegunud. Nii. Võtaks nüüd järgmise slaidi ja räägiks veidikene siis tööõnnetustest. Tööõnnetuse mõiste on siis seaduse töötervishoiu ja tööohutuse seaduse paragrahv 22 ja mis ma siin kõige rohkem rõhutaksin on see, et tegu oleks tööõnnetusega. Siis peab see õnnetus olema põhjuslikult seoses tööga või töökeskkonna. See on üks esimese asju, mida tuleb siis selle õnnetuse kvalifitseerimisel tuvastada.
Õnnetused ise jagunevad siis kergeks, raskeks ja surmaga lõppenud õnnetuseks. Ja selle raskusastme siis, kas tegemist on kerge õnnetusega või raske õnnetusega, otsustab arst, lähtudes siis sellest põhimõttest, et kõik tervisega seonduv on meditsiiniline küsimus, mitte õiguslik küsimus. Sest kohtuvaidluse puhul on sellisel juhul ikkagi kesksel kohal arstide poolt antud hinnangud. Nii. Nüüd, mis puudutab tööõnnetuse menetlemist, siis neid uurib tööinspektsioon, kes siis tavapäraselt koostab uurimiskokkuvõtte. Vajadusel teeb ta tööandjale ettekirjutuse. Noh, praktikas on olnud nüüd niimoodi, et minu käest on küsitud üsna mitmetel juhtudel, et tavaliselt need uurimiskokkuvõtted on tööandjale suhteliselt sellised ebamugavad, et kas neid saab kuidagi viisi vaidlustada. Siis siin tuleks silmas pidada seda, et vaidlustada saab siis ettekirjutust kui haldusakti ja seda siis 30 päeva jooksul. Et uurimiskokkuvõtet eraldi vaidlustada ei saa. No saab esitada vastuväited või oma arvamuse selle uurimiskokkuvõtte kohta loomulikult tööinspektsioonile. Noh, ma oma praktikas ütleksin niimoodi, et üldjuhul on see nagu haneselga vesi, aga alati, noh, mõistlik on seda ikkagi teatud juhtudel teha. Eriti, mis puudutab sellist olukorda, kus tegemist on kas siis raske tööõnnetusega või surmaga lõppenud tööõnnetusega. Tööinspektsioon surmaga lõppenud tööõnnetusi ei uuri, kuna sellisel juhul algatatakse kriminaalmenetlus. Ja see lähtub siis sellest põhimõttest, et ei saa tekkida nagu kahte menetlust. Et siis kandub see menetlus üle politseile, kelle tegevuse üle siis teostab järelevalve prokuratuur. Nüüd nendes menetlustes, ka minul on sellised juhtumid olnud, võivad arvamusi anda ka muud ametid, näiteks tehnilise järelevalve amet, kui on tööõnnetus seotud mingisuguse seadme kasutamisega või siis ebaõige kasutamisega, siis on üsna tavaline, et tehnilise järelevalve amet võtab seal omakorda mingisuguse seisukoha. Nüüd, ja noh, ma rõhutaks muidugi seda, et kõikide need ametitega tuleks siiski teha koostööd, et enne kui asuda kellegiga vaidlema, siis on ikkagi mõistlik proovida neid asju lahendada kohtuväliselt, eks ole, ja kuidagi koostöö on hästi tähtis tegelikult kõikide need ametitega. Minul on olnud praktikas selline juhtum, noh, ma ei saa tuua välja nimestega, kliendi nimesidega seda juhtumit, kus toimus siis korraga mitu menetlust. Tööinspektsiooni menetlus, siis toimus kriminaalmenetlus, siis menetlas ka tehnilise järelevalve amet seda asja. Ja noh, lõpuks on ka tööandjal selliste õnnetuste uurimise kohustus. Tööandja peab kaasama ka eksperdi, aga mitte igal juhul. Seda sellisel juhul, kui endal puuduvad vastavad teadmised ja tööandjal on ka raporti koostamise kohustus, kui tegemist on siis ajutise töövõimetusega, raske keha vigastusega või surmaga. Ja siin ma nagu paneks teile kõigile südamele selle, et tööandja raport võib olla, selle koostamisse tuleb suhtuda erakordselt tõsiselt. Ja soovitav on kaasata ekspert isegi siis, kui see seaduse järgi kohustus ei ole. Sellepärast, et see raport võib olla või noh, tegelikult ta ongi keskne tõend edasistes menetlustes, seal on kas kriminaalmenetluses, seal on kas tööinspektsiooni menetluses. Ja kui tööinspektsioon leiab, et tegemist on siis sellise, noh, ebapiisava raportiga nende arvates, siis on
on inspektsioonil õigus nõuda ka täiendavat uurimist. Nüüd järgmisel slaidil ma olen välja toonud oma enda praktika põhjal siis, et korduma kippuvad vead, mis muudab advokaadi elu raskeks. Ütlen otse välja. Sellepärast, et kohtus kehtib selline reegel, et mida rohkem sa räägid, seda vähem on sul öelda. Et kui dokumendid on korras, siis on see advokaadi jaoks selles mõttes palju lihtsam olukord oma tööd teha. Nii. Mis need vead siis on? Juhatuse vastutusvaldkonnad on ebaselged. No näiteks, kui hakata asja põhjalikumalt uurima, siis tegelikult jääb selgusetuks, kes on see juhatuse liige, kui need on rohkem, kes vastutab ettevõttes tööohutuse eest. Võib olla hall ala. Nii. See tuleb kindlasti ära määrata. See ei tähenda seda, et nüüd see juhatuse liige peab viibima, tingimata, piltlikult öeldes kusagil ehitusplatsil ja jälgima seda ohutust, et nii see loomulikult ei ole. See tegelikult tähendab vastutusahela, sellist loogilist vastutusahelat, et mille tipus on siis juhatuse liige. Sealt edasi tuleb näiteks osakonna juhataja, võib-olla siis, kui rääkisin juba ehitusest, siis objekti juht ja nii edasi, et need peavad olema nagu loogiliselt paika pandud, et kes selle eest vastutab. Nüüd teine puudus on töötajate juhendamises, et see on kas siis tegemata või on vormistamata. Siin on allkirjad hästi olulised. Töötaja peab selle juhendamise, ohutusalase juhendamise kindlasti läbima enne, kui ta tööle asub. Ja ta peab loomulikult andma allkirja, loomulikult peab olema kuupäev, millal see juhendamine on läbi viidud. Et see on tähtis. Siis töökeskkonna riskianalüüs on tegemata või puudulik. See on üks tavapäraseid probleeme. Töötajal puudub kutsetunnistus. Kui tegemist on sellise tööga, mis nõuab isikute kaitsevahendite kasutamist, siis mina olen näiteks kunagi vaielnud ka tööinspektsiooniga selles küsimuses, et kas need isikukaitsevahendid, mida töötaja kasutas, olid piisavad või olid need puudulikud. Tol hetkel oli tööinspektsiooni seisukoht selline, et need olid puudulikud, aga kui me oleks võtnud, kas ma ütlen siis aluseks nagu nende nägemuse või nõude, siis ei oleks olnud võimalik tööd sellist isikukaitsevahenditega teha, mida inspektsioon arvas, et peaks olema. Siis seadmete audit on siis kas aegunud või on tegemata. Seadmetöö eest vastutav isik on määramata või siis teatud juhul alati ei ole see nõutav, aga hädaolukorra lahendamise plaan on puudu. Et need on sellised põhilised vead, mida ma soovitan kindlasti silmas pidada, et vältida siis selliseid tööõnnetusest tulenevaid ebamugavaid või isegi ebameeldivaid menetlusi. Nüüd aga vigu teevad ka töötajad. Et nii surma kui raske kehavigastuse põhjuseks võib olla loomulikult see, et töötaja ei veendu enne töö alustamist tööohutuses, kuigi ta on selleks koolitatud, ta on seda tööd teinud aastaid. Kui sulle siin on üks huvitav märkus on see, et mida kogenum töötaja, seda rohkem võib ta selle vastu eksida. Miks see nii on? See on omast käest, eks ole, ma olen ka aasta kümneid olnud autojuht ja teine kord isegi tabad ennast, et sa oled nagu liikluses väga hooletu. Et see kuidagi niimoodi nagu läheb, eks ole. Ja teine asi on siis see, et töötaja ei järgi töökäigus ohutusnõudeid. Näiteks jällegi üks juhtum, mida ma ei saa täpsustada. Kahjuks oli see surmaga lõppenud juhtum, kus töötaja ei teinud tööd selleks ette nähtud tööplatvormilt. Ehk et kui ta oleks tööd teinud tööplatvormilt, siis ta ei oleks surnud. Et selline kõne kurb näide võib-olla, jah. Nüüd
palju ma rääkinud olen, vist pool on otsas, ma läheks nüüd siis kutsehaiguste juurde. Kutsehaiguste mõiste on ka töötervishoiu ja tööohutuse seaduses välja toodud. Loetletud on see kutsehaigus siis kutsehaiguste loetelus. Ja muidugi tuleb siin ka tähele panna seda, et iga haigus ei ole kutsehaigus, selle põhjuseks peab olema töökeskkonna ohutegur või töölaad. Et see on ka selle kutsehaiguse nagu kvalifitseerimisel hästi oluline silmas pidada. Nüüd kutsehaiguste menetlemine iseenesest on sarnane tööõnnetuste menetlemisega, et ega siin väga palju erisusi ei olegi. Jällegi uurib seda juhtumit siis tööinspektsioon, kes koostab uurimiskokkuvõtte, teeb vajadusel tööandjale ettekirjutuse, mis on siis eraldi kohtus vaidlustatav. Muidugi kohtusse pöördumise situatsioonis ma muidugi soovitan alati kaks korda mõelda, et kas kohtusse minna või siiski saada tööinspektsiooniga sõbralikult läbi ja see asi lahendatud. Tööandjal on siis samamoodi uurimise kohustus, eksperdi kaasamise kohustus, kui tal endal puuduvad vastavad eri teadmised ja raporti koostamise kohustus. Tööinspektsioonil jällegi õigus nõuda täiendavat uurimist. Nüüd järgmine slaid, korduma kippuvad vead. Mõnes mõttes jällegi sama, kui tööõnnetuste menetlemisel tavaliselt selgub. Riskianalüüsi, kas on siis puudulik või puudub. Puuduliku riskianalüüsi all ma pean siin silmas seda, et teatud riskid on jäetud selles riskianalüüsis hindamata, et analüüs iseenest on nagu dokumentin olemas, aga ta on ebapiisav. Sama seis on ohutusjuhanditega. Need kas siis puuduvad või puudulikud, seal teatud ohud on kirjeldamata. Ja siis riskianalüüsi või ohutusjuhendeid ei ole töötajale tutvustatud, mis muudab kohtus jällegi meie töö keerulisemaks, et me peame hakkama kasutama et kuidagi nagu sellist teistsugust retoorikat selle asja lahendamisel, et mis kohtus väga usutavalt muide ei kõla, sellepärast, et siin tuleb silmas pidada seda, et jällegi rusika reeglina kohtusse minnes, siis kohtud on töötaja poolt. Ma võin seda täiesti nagu kindlalt öelda, et meie töö on päris raske sellisel juhul, kui me esindame tööandjat. Et töötajat võetakse siiski nagu sellise füüsilise isikuna, kellel on tööandjaga võrreldes, kes tihti peal on suured firmad, väga vähe võimalusi, rahalisi ressursse ja puht inimlikult kohtul hakkab töötajast kahju. Milline see otsus tuleb, on muidugi ise küsimus, aga selline nagu meelsus sellistes kohtuvaidlustes valitseb. Nüüd ja siis üks tüüpilisi vigu on ka see, et riskianalüüsi või ohutusjuhendite tutvustamine on vormistamata. Et neid on küll tutvustatud töötajale, aga on unustatud allkiri võtta ja kuupäev ka, et millal seda siis tehti. Jällegi tuleb meil rääkida rohkem, kui kohtus, kui oleks vaja. Nüüd töötajate puhul on korduva kippuvad vead need, et töötaja järgi ohutusjuhendeid või ta varjab kutsehaigestumist. See kutsehaigestumise varjamine muuseas on üks tüüpilisemaid olukordi, nii et mul on olnud üle poolte juhtumitest, mida ma olen siis ise lahendanud, on olnud sellised, kus töötaja ei räägi oma kutsehaigusest tööandjale mitte midagi. Ja tavaliselt põhjendus on nagu see, et ta kardab tööd kaotada. Mis on inimlikult täiesti nagu mõistetav, aga juriidiliselt on ikkagi töötajal ilmselgelt kohustus seaduse järgi juba tööandjat kutsehaigusest informeerida. Ja see põhjus on loomulikult selles, et tööandja siis omakorda saaks võtta
võtta tarvitusele meetmed, et kas siis võimaldada töötajale kergemat tööd või viia siis sisse ilma igasuguse tööinspektsiooni ettekirjutuse või siis riigipoolse sunnita mingisugused muudatused. Nii, ma nüüd läheks järgmise slaidi juurde. Need on siis, see on siis nüüd kohtupraktika, millele ma olen viidanud nende nõuete menetlemisel kohtus. Siin ma nüüd ütleski, et siin ma olengi välja toonud selle kutsehaiguse varjamine, et see on nüüd kindlasti varalise kahju vähendamise aluseks. Ehk et kui töötaja esitab tööandja vastu kutsehaigestumisest tuleneva nõude, siis juhul, kui ta on kutsehaigust varjanud, siis sellisel juhul on siis vastuväitena õigus paluda kohtul nõuda varalise kahju vähendamist. Mis puudutab mittevaralist kahju, siis kohtupraktika on täna selline, et alati tuleb tervise kahju puhul maksta töötajale mõistlik summa. Noh, loomulikult juhul, kui töötaja sellise nõude kohtule esitab, mitte kohus omal initsiatiivil seda teha ei saa. Aga kui selline nõue on esitatud, siis tavaliselt see ka välja mõistetakse, kui suur sõltub asjaoludest ja see on tegelikult kohtu enda diskretsiooni osus. Nüüd üks olulisemaid, mida siin kohtupraktika puhul veel silmas pidada, on see, mis puudutab nüüd kutsehaigusega seotud nõude aegumist. Töötajad on üldiselt sellisel seisukohal, et nemad saavad oma kutsehaigusest teada ja aegumine hakkab nende arvates kulgema siis, kui nad saavad tervishoiu arstilt paperi või dokumendi selle kohta, et tal on tuvastatud kutsehaigus. Tegelikult see nii ei ole. Aegumine algab Riigikohtu praktika kohaselt siis, kui seoses kutsehaigusega on töötaja saanud mingisuguse varalise kahju. Ehk et näiteks ta on käinud arsti juures kõige lihtsam näide oma kutsehaigusega seoses, maksnud visiiditasu, ka see on kahju. Et noh, ma pean tunnistama, et ma olen üsna mitmed kohtuasjad, mis on rasked kohtuasjad ja ma ei tea, kuidas need oleks läinud. Olen võitnud tänu aegumise vastuväitele. Aga ma sain siin nüüd, ma sain teabe, et minu aeg on läbi. Et ma siis tõmbaksin siin hetkel nagu joone alla. Aitäh. Ja. Aitäh, Karl. Ma vaatan, et otseselt sinule hetkel küsimusi ei ole tulnud. Seega vaatame, kui lõpupoole neid tuleb, et siis proovime nad ära vastata. Mainin ka ära selle, et me, kuna me kasutame slaide, siis me saadame need slaidid teile ka pärast e-mailile. Ja kes näiteks ei saanud osaleda, kui te teate, et kollektiivis keegi tahtis osaleda, aga ei saanud, siis on võimalik ka vaadata järgi videosalvestust, mille me samuti saadame teile siis järgi. Aga kõik küsimused, mis te olete ette esitanud, oleme proovinud juba põimida oma ettekannetesse ja kõik, mis te esitate siin, üritame siis ära vastata jooksvalt. Nii, ja kuna see tervisekriis on oluliselt ettevõtjad mõjutanud ja mõjutanud ka nende töökorraldust ja seni, kuni siis pandeemia läbi ei ole, tuleb meil siis selle normaalsusega arvestada ja noh, kes teab, mida meile tulevik toob, et kas sellised asjad korduvad, loodame, et oleme siis rohkem ettevalmistunud, aga Pirko-Liis räägib meile siis teemadest, mis puudutavad siis seda tänast olukorda, kuidas käituda, kuidas vaktsineerimisse suhtuda, millised on siis tööandja võimalused ja õigused selles olukorras. Pirko-Liis on meie tööõiguse valdkonna regionaalne juht ja väga pikaaegse kogemusega vandeadvokaat. Samuti spetsialiseerunud meditsiinivaldkonnale ja IP-õigusele andmekaitsele. Et annan Liisu kohe järje siis sulle. Aitäh, tere ka minu poolt. Et kui siis minu eelkõneleja Karli ettekanne keskendus sellele,
mis juhtub, kui tööohutusega ei ole töökeskkonnas kõik korras, ehk siis tagajärjed, mis tekida võivad, et siis mina räägiksin natukene sellest, et mida siis teha, et neid halbu tagajärgi ei tekiks tööandjatele ja töötajatele ka. Et üldiselt mulle tundub, et meil Eestis ei ole ka lood tööohutusega kõige hullemad, et ma vaatasin Tööinspektsiooni statistikat, mis on avaldatud aastast 2017 alates, et tööõnnetusi on järjest vähem. Kui rääkida tööstussektoritest, siis kõige rohkem on neid metallitööstuses ja puidutööstuses, aga üldse sektoritest kõige rohkem on neid hoopis üllatuslikult kaubanduses. Aga see trend on selgelt vähenemise suunas, ehk on näha, et ettevõtjad pühendavad sellele tähelepanu ja oma aega ja ennetustegevus tundub olevat efektiivne. Et kui me nüüd võtaksimegi esimese slaidi, et räägime natukene üldistest põhimõtetest, et koronakriis ei ole meile toonud tegelikult kaasa seadusandluse tasandil selliseid olulisi muudatusi tööohutuse tagamisel ja töökeskkonna korraldamisel, kui nüüd välja arvata see väike hiljutine muudatus selles bioloogiliste ohutegurite määruses. Ehk et ka koronakriisi tingimustes kohalduvad meil üldised põhimõtted ja miks neist oluline rääkida on see, et need üldised põhimõtted seavad siis meile nagu raami, milles nii tööandjad kui töötajad tegutsema peavad ja millest lähtuma peavad. Et üldiselt edu võti ohutu töökeskkonna tagamisel on ikkagi poolte koostöö. Et ei ole nii, et ainult ühel poolel on õigused, teisel kohustused ja vastupidi, et ohutu töökeskkonna loomisel on nii tööandjal õigused ja kohustused kui ka töötajatel. Ja võib-olla kõige olulisemana ma tookski siin välja just selle koostöö tegemise kohustuse, sest see on sageli selline kohustus, mis ära unustatakse, aga koostöö ja sellise läbipaistva kultuuri loomine töökeskkonnas kindlasti aitab kaasa sellele, et töötajad on mõistvamad kohaldatavate meetmete rakendamisel, on valmis ise panustama ohutu töökeskkonna loomisesse ja selleks, et selline koostöö toimiks ja oleks kõige efektiivsem, siis miinimum, mis võiks teha, on see, et töötajad on kaasatud siis või töötajatele teavitatakse, nagu mis riskid, mis on riskianalüüsi tulemus, mis meetmeid võetakse ja miks, aga veelgi olulisem on see, kui koostöö algaks nagu kõikidest juba esimestest etappidest, et nad saaksid kaasa rääkida selles, kuidas seda ohutust tagada, milliseid abinõusid valida ja kindlasti töötajad, kes igapäevaselt oma tööülesandeid täidavad, neil on kindlasti palju häid ettepanekuid ja mõtteid, et kuidas nende töölõigus seda ohutust kõige paremini tagada. Et kui me nüüd lähme järgmise slaidi juurde, et siin on toodud need põhilised ohutegurid, mis ma arvan teile kõikidele on teada, et tööstussektori ettevõtted juba selle sektori iseloomust tulenevalt on tegelikult, ütleme võrreldes selliste sektoritega, kus valdav enamus töötajaid on kontoris, on tööstusettevõtted kindlasti teadlikumad ja ohuteguritest ja nende siis vältimise meetmetest ja midagi uut ma siin selle slaidiga teile tõenäoliselt edasi ei anna, aga ma mainiks, et siis teoses selle kriisiga, mis meil on kaks ohuteguri gruppi siis muutunud olulisemaks kui teised, et need on siis need bioloogilised ohutegurid, et see COVID-19 ehk ametliku nimetusega siis SARS-CoV-2 nimetati siis kolmanda ohurühma bioloogiliseks ohuteguriks eelmise aasta novembris. See tähendab siis seda, et tegemist on sellise ohuteguriga, mis võib põhjustada nakkusohtu elanikkonnale ja võib põhjustada rasket haigestumist ja siis seetõttu ohustab tööandja tervist, kuid olemas on efektiivne
ennetusvahend, ehk meil siis on olemas see vaktsiin. Ja psühhosotsiaalsed ohutegurid on ka üks selline grupp ohutegureid, mis kindlasti on pandeemia olukorras ka esile kerkinud, et kui me siin tavapäraselt oleme mõistnud selle all sellist tavapärast tööstressi, läbipõlemist ja muud, kas või töökeskkonnas aset leidvat ahistamist ja selliseid olukordi, siis me peame aru saama, et ka töötajate erinevad tervisehirmud võivad halvata nende töötegemist, nende otsuseid, et me peame mõtlema selle peale, et ka kuidas me neid maandame, et me korra räägime sellest ka hiljem veel veidi täpsemalt. Et kui me nüüd võtaks ka järgmise slaidi, et nähes, millised ohutegurid meil töökeskkonnas siis varitsevad, et mis me siis peaksime selleks tegema, et neid märgata ja ära hoida. Et siin on nüüd märksõnaks viimasel ajal väga populaarne mõiste nagu riskianalüüs, millest minu hea kolleeg Nele räägib täpsemalt oma ettekandes, aga ometigi rääkides, kuidas tööohutust tagada, me ei saa üle ega ümber sellest, et me peame seda riskianalüüsi puudutama. Riskianalüüs ei ole mitte midagi uut, see ei ole, eks ju, tulnud meile seadusandlusesse alles nüüd, et see siin võib-olla avalikuses ja pressis jäid kõlama sellised seisukohad, nagu oleks riskianalüüsi esitamine nüüd just väga-väga seotud sellega, et meil oleks vaja töötajaid vaktsineerida. Et ei, et riskianalüüs on alati olnud meil seadusandluses ja riskianalüüs on see A ja O, see dokument, mis on siis aluseks kõikidele meetmetele, mida tööandja peab või saab siis kasutusele võtta selleks, et riske maandada, kõrvaldada ja vähendada. Et riskianalüüs ei ole kindlasti selline staatiline dokument, mis ühe korra, kui ta on valmis tehtud, läheb saaklisse, keegi seda ei vaata. Et eriti nüüd siin koronakriisi tingimustes, kus olukord muutub tegelikult väga kiiresti, et meil siin tulevad uued viiruse tüübid, meil seadusest tule või vabariigi valitsus määrusega kehtestab erinevaid piiranguid, et me peame olema valmis kogu aeg seda riskianalüüsi ümber vaatama vajadusel, et tegelikult nii kui meil see pandeemia olukord eelmisel aastal tekkis, et oleks pidanud hakkama juba siis kohe seda riskianalüüsi ümber vaatama ja ma olen kindel, et paljud teist seda ka tegid. Aga kui ei teinud, et siis on viimane aeg seda teha, sest et seadus kohustab tööandjaid alati siis riskianalüüsi uuendama, kui toimuvad muudatused töökeskkonnas. Ilmneb uus ohutegur, võetakse kasutusele uus tehnoloogia või on muud sellised siis tööohutust ja töökeskkonda mõjutavad tegurid töökohal olemas. Et riskianalüüs annab aluse nende meetmete kasutusele võtmiseks ja hulgas siis vajadusel ka vaktsineerimiseks. Ja kui me neid meetodeid siis valime, et kuidas seda töökeskkonna ohutust tagada, et siis alati on esimene eelistus see, et me nii-öelda liigume üldiselt üksikule, et kõigepealt proovime siis lahendada selle ohtliku olukorra ära üldisemate meetmetega, siis liigume juba selliste individuaalsemate meetmetega, kui need üldised töökorralduslikud meetmed ei aita. Ja kindlasti kõik meetmed, mis me valime, seal on kas vaktsineerimine, peab olema siis proportsioonis selle riski suurusega, et piltlikult öeldes, et ma ei tea, kirvega kärbest tappa ei ole võib-olla kõige mõistlikum. Ja meetmete valikul võiks kindlasti teha koostööd töötajatega. Ja vaatame nüüd siis järgmist slaidi. Et ma tõin siin välja siis teatud aspektid, et millele seoses COVID-19-ga võiks tähelepanu pöörata, kui me oma siis tööohutusalast tegevust korraldame. Et
et meil oleks oluline, et meil oleks üks vastutav isik kindlasti määratud, et see võib olla ka töökeskkonna spetsialist, aga olenevalt siis muudest ohuteguritest või muudest ülesannetest, mis töökeskkonna spetsialistil parasjagu meil töökohal on, et võib ka määrata kellegi teise, et kuna see viirusega seotud olukord, nagu ma ütlesin, on väga selline muutlik, kui juhtub nakatumine töökohal, et peab kiiresti reageerima, et hea oleks, kui oleks üks inimene määratud, kes siis nii-öelda jälgib ja monitoorib seda olukorda. Ta saab vajaliku toe juhtkonnalt ja tal on ka vajalik informatsioon selleks, et ta saab siis suunata seda olukorda. Kindlasti peaks olema paika pandud reeglid, kuidas siis nüüd pandeemia olukorras käituda. Tuleks vaadata olemasolevad reeglid, et siin ma ei räägi ainult tööohutustöö keskkonda puudutavatest reeglitest, aga ka muudest, et meil võib olla vajalik seal teha töösisekorra eeskirjas või andmekaitseteavituses muudatusi. Ja oluline on muidugi, nagu näha oli ka Karli ettekandest, et vältimaks probleeme, et töötajaid tuleb kindlasti juhendada, kui me uued reeglid ka kehtestame, et nad oleksid igati teadlikud, et kuidas käituda. Läbi võiks mõelda infokanalid, mida kaudu siis informatsioon liigub, kuidas ja kellele töötajad teavitavad oma haigestumisest näiteks või oma positiivsest koronaproovist, kuidas jõuab info juhtkonnani, kes teeb otsused, kuidas jõuab info terviseametini, muudele vajalike ametkondadeni, et meil oleks olemas töötajate kontaktandmed ka sellised, mida nad kasutavad väljaspool tööaega, et teavitada neid näiteks lähikontaktsest olemisest vajadusel. Et see tuleks kõik läbi mõelda. Et ei tuleks üllatusi, siis kui meil selgub, et keegi on nakatunud, et siis viimasel hetkel ei hakkaks mõtlema, kuidas tööd ümber korraldada, et siis oleks soovitav ka see ette läbi mõelda. Mida teha, kui tekib meil maskpuudumine, kuidas töökoht ja puhkealad ümber korraldada selliselt, et inimeste kokkupuutud oleksid vähendatud ja kuidas siis üleüldse käituda, et kui töökeskkonnas on nakatunud isik viibinud, et läbi mõelda, kuidas kutsuda täiendavad abijõudu võib-olla töökoha desinfitseerimiseks, kuidas siis korraldada tööd ja kõik sellised asjad. Ja läbi võiks mõelda ka tegevuskava psühholoogiliste mõjudega toimetulekuks. Et siin kindlasti töötajatel on erinevad hirmud, et ühest küljest on hirm nakatuda, ühest küljest on hirm, eks ju, nakatada oma lähedasi, kolleege, ise saada nakkus. Hirm öelda seda, et ma ei soovi vaktsineerida, teiselt võib olla ka hirm öelda, et ma olen vaktsineeritud, hirm lahtilaskmise ees, kui ma ei vaktsineeri ennast, hirm üldiselt haiguse ees, et selline tervise ärevus võib tekkida ja mitmeid selliseid psühholoogilisi stressi olukordi, et siin võiks läbi mõelda, et kuidas siis töötajaid nii-öelda rahustada, siin ongi see teavitamine, kõik see oluline. Ja selle asemel, et panna peale selliseid kohustusi, ehk kohustust vaktsineerida, et pigem katsuda siis seda teadlikust tõsta hügieenist, üldisest tervisekäitumisest ja sealhulgas ka näiteks siis vaktsineerimise mõistlikusest ja vajalikusest. Ja ära ei tohi unustada, et meil võivad töökeskkonnas käia ka kolmandad isikud, ehk teenusepakkujad, teiste tööandjate töötajad, et me peaksime kokku leppima ka nendega, et kuidas me tagame nende töötajate või teenusepakkujate ohutuse, samuti kui meie enda inimesed peavad käima siis kuskil kliendi juures või väljaspool oma töökeskkonda, et sellised aspektid tuleb kõik läbi mõelda ja paika panna siis mingisugune tegevuskava, et kuidas siis käituda sellises olukorras.
Nii, ja kui me nüüd võtame järgmise slaidi, et ma enne korra mainisin siin seda ühte muudatust, mis meil on toimunud, et me läheme nüüd selle vaktsineerimise juurde, et meil tehti siin augustis siis muudatus bioloogilistest ohuteguritest mõjutatud töökeskkonna tervishoiu tööohutuse nõuete määruses. Et avalikkuses oli väga palju juttu sellest, et tuli nüüd see määruse muudatus, see annab võimaluse kohustada vaktsineerima töötajat ja annab ka aluse siis töötaja vallandamiseks, et tegelikkuses see päris nii ei ole, et meil kõik see jutt, mis selle määruse muudatuse ümber tuli, ei ole siin määruses tegelikult sõna-sõnalt otse kirjas, et me siit ei leia seda konkreetset alust. Et see määruse muudatus sisuliselt tegelikult midagi väga palju ei muutnud, et ta küll suunab tööandjat siis eelkõige läbi vaktsineerimise ohutust tagama või siis läbi nakkusohutust kinnitava tõendi kontrollimise või töötajate testimise. See on küll siin see sõna eelkõige, aga samas ikkagi, kui me seda valime, et kas see on meil sobilik abinõu töökeskkonna ohutuse tagamiseks, et me peame ikkagi selle riski analüüsi läbima ja jõudma selleni, et jah, see on vajalik, et ükski teine abinõu meil ei toimi. Ja siis järgmisel slaidil on siis näha need sobivad tõendid ja testid, mida siis tööandja küsida võib ja mida siis töötaja peaks esitama. Ja lähme nüüd veel järgmise slaidi juurde. Et kõige põletavam küsimus, et kas vaktsineerimine on vabatahtlik või kohustuslik ja mis me teha saame, et siin ei ole sellist kindlat jah ja ei vastust paraku mul anda teile, et Eesti Vabariigis on vaktsineerimine vabatahtlik, et selleks, et kedagi siis vaktsineerima kohustada, et siis me läheme riivama põhiõigusi. Et kõikidel inimestel on õigus eraelu puutumatusele, sealhulgas kehalise enesemääramise õigus, ehk et kedagi ei saa siis kohustuslikus korras allutada meditsiinilistele protseduuridele, milleks vaktsineerimine nagu kindlasti on. Ja kui me siis hakkame piirama inimeste õigusi seoses vaktsineerimise staatusega nii-öelda, et siis me läheme ka teinekord võime vastu olla minna siis inimeste õigusega oma veendumustele, usuvabadusele ja teinekord ka võib selle tagajärjeks olla siis inimese diskrimineerimine tema tervisliku seisundi tõttu. Ehk et kui vaktsineerimist kohustuslikuks teha, siis peaks siin olema seaduslik alus, ülekaalukas avalik huvi ja see nõue peaks olema siis proportsionaalne selle eesmärgiga. Et samas aga see kõik ei siis tapista ühe alternatiivse meetodina seda vaktsineerimist riskianalüüsi siis ette näha. Ja lähmegi siis viimase slaidi juurde. Et selleks, et vaktsineerimist tööohutuse abinõuna kasutada, ma soovitaksin kindlasti siis riskianalüüsis mõelda, et milliste töökohtade puhul see on vajalik ja proportsionaalne. See ei ole kindlasti vajalik ja proportsionaalne kõikide töökohtade puhul. Et me peame vaatama siin just seda, et millistes olukordades, millises ajavahemikul ja millise intensiivsusega siis inimene selle nakatumisohuga kokku puutub. Me peaksime konsulteerima töötervishoiu arsti ja töökeskkonna volinikuga. Me peaksime leidma sobilikud alternatiivid olukorras, kus näiteks töötaja ei soovi vaktsineerimata ennast, et siin on abiks testimine. Ja kui me nüüd seda vaktsineerimist abinõuna sisse viime, et siis teatud ulatuses toob see kaasa terviseandmete töötlemise kindlasti, olenevalt sellest, kuidas me selle sisse seame, et üldiselt tööandjal ei ole põhjust töötaja terviseandmeid töödelda, et on eriliigilised isikuandmed, mille töötlemiseks on kindlasti kõrgemad nõuded kui tavapärastele isikuandmetele, et siin peab nagu kõik need aspektid siis tööandja läbi mõtlema. Et siin on ka
kuidas nagu viia seda arusaamist töötajateni, et vaktsineerimine on mõistlik ja vajalik, et siin ongi oluline just kaasata töötajaid, et nad ka ise saaksid sõna sekka öelda, et milline siis ohutusabinõu nendele tundub, arvestades nende tööd nagu parim, mida valida siis vaktsineerimise alternatiivina, kui nad keelduvad nii testimisest kui vaktsineerimisest, et vaadata, kas on veel mingisuguseid abinõusid. Et alati saab tööd ümber korraldada, saab kasutada muid tööohutuse abinõusid ja selline töötaja karistamine ehk vallandamine, siis see peab olema tõesti nagu viimane hädaabinõu. See tähendab seda, et meil ei ole võimalik töötajat sellisele ametikohale panna, kus ta siis ei ohustaks siis kaastöötajaid või näiteks saaks üksi tööd teha, et aga vallandamine võib kaasa tuua potentsiaalseid nõudeid töötaja õiguste rikkumise eest, et siin me teame avalikkuses on läbi käinud, on näiteks kiirabitöötajate kohtu vaidlus, kus lahendit veel ei ole, et kuidas nüüd siis kohus otsustab selle osas, et kas vaktsineerimata töötajad saab vallandada või mitte, kas vaktsineerimise saab kohustuslikuks teha, et juristidina me kõik või ka ootame, et mis lahend on. Aga ma lõpetuseks ütleks, et nagu ma ütlesin alguses, et eduvõti on koostöös, et kindlasti mis iganes abinõusid me pandeemia olukorras kasutada tahame, et räägime need töötajatega läbi, et vältida olukordi, kus ma olen ka näinud siin ajalehes oli küsimus, et kui töötajale ei sobi siin näiteks ninaneelu test, et ta hoopis test, et ta sülje põhist testi teha kiirtestina, et ta peab selle ise kinni maksma, siis sellisel juhul, kuna tööandja on ette näinud ainult selle ninaneelu testi. Aga miks mitte enne läbi rääkida töötajatega, et milline test neile mugavam tundub, et see ei ole ka päris võib-olla selline hea tee, et jätta töötajatele võimaluse, et igakord, kui mulle ei meeldi tööandja poolt kehtestatud nõuded, et siis ma tulen oma alternatiivse pakkumisega peale seda, kui tööandja on juba need nõuded kehtestanud, et miks mitte koostöös jõuda selliste lahendusteni, mis sobivad mõlemale poolele ja kindlasti vastumeelne on täita selliseid kohustusi, mis on ühepoolselt peale pandud ja mis on ebamugavad, et pigem leida selline ühine lahendus, et kuidas kõikide jaoks oleks mugavam. Et minu poolt on kõik. Aitäh, Liisu. Meil on kaks küsimust ka, et ma arvan, et me võiks nad ikkagi siin väga kiirelt ära korra vastata, kuna lõpus võib-olla juba tulevad nii teised teemad. Üks küsimus on siis, et kui on tööandja on siis kehtestanud kaitsemaski kohustuse, aga üks töötaja loobub ja tegemist on kõrge ohutusriskiga siis ettevõttega. Eeldame siis, et see on põhjendatud ja tööandja on siis ka hoiatanud, aga ikkagi ta ei kanna seda kaitsemaski, et kuidas nüüd tööandja peaks siis käituma? No siin ma nagu ma just ütlesin, et loomulikult selleks võib-olla nüüd juba natuke hilja, aga oleks võinud siis läbi rääkida töötajatega eelnevalt, et ja aru saada, et mis siis maski kandmise nii-öelda, mis see takistus on, et kas see on ebamugav või on lihtsalt nagu vastumeelsus. Kui aga nagu selline nõue juba kehtestatud on, töötajat on hoiatatud ja ta ikkagi nagu ei täida seda, et siis loomulikult saab minna ka töölepingu lõpetamise peale, aga siin me peame vaatama seda, et noh, me saame alati ka teistkordselt hoiatada, aga me peamegi vaatama, et kui suur see siis risk on, et kas töötajale endale või siis kaastöötajatele, et mis see maski mittekandmine kaasa toob, et kas see töösuhte lõpetamine oleks proportsionaalne või me siis teemegi seda, et me katsume selle töötaja töö kuidagi ümber korraldada, et ta saab teha tööd, kus ta maski kandmine ei ole vajalik.
Ja teine küsimus on siis, noh, mille peale me oleme ise ka korduvalt nagu mõelnud, et kui inimesel on vastunäidustused ja ta ei saa vaktsineerida, et siis temal ei ole täna võimalik näidata mingit tõendit selle kohta, et kas ei oleks mõistlik äkki teha mingisugune sarnane QR-kood, kus on näha, et see on arsti otsus ja ta sisuliselt saab samamoodi liikuda ja teda diskrimineerita. Jaa, see oleks kindlasti mõistlik, et jah, aga see eeldab siis tõenäoliselt natukene seaduse muutmist ja aga ilmselt siis no, perearstidega läbirääkimist, et ma saan aru, et siin kui oli see maski kandmise kohustus, et ka sooviti perearstidelt tõendeid, et maski kandmine on vastunäidustatud, aga et me peame arvestama, et see toob ka võib-olla lisatööd. Et perearstidele, et kui kas nemad suudavad selle oma tööplaani mahutada, aga selleks oleks loomulikult mõistlik. Ja ma eile ka, kui teatris käisin, siis üks naisterahvas üritas selgeks teha, aga ütleme see, kes küsitles teda, see läks ikka väga detailseks, et ma põhimõtteliselt ikkagi peaaegu sain aru, millised haigused tal on ja ütleme, mul oli üsna ebamugav, sest see läks juba sinna delikaatsete isikuandmete avaldamise valdkonda selleks, et ta nagu uksest sisse saaks. Aga eks see on kindlasti probleem, et seda me oleme ise ka täheldanud, et see võiks olla kuidagi riiklikult lahendatud. Jaa, sellepärast, et ega tegelikult keegi ei ole kohustatud põhjendama, miks ta ei ole vaktsineeritud. Et see on iga inimese ükskõik kas veendumuse küsimus või tõesti tervise seisundi küsimus, et kedagi ei saa kohustada, nagu ka õiguskantsler ütles, oma tervise andmeid poe ukse kõrvale naelutama, et selleks, et sisse saada, et siin peab leidma ja mõistlikuma lahenduse. Et võib-olla üks, mis ma seoses isiku andmetega veel märgiks, et ma eile märkasin, et on nüüd selline võimalus, et tööandjatel on haigekassalt võimalik küsida andmeid, kui suur protsent tema töötajatest on vaktsineeritud. Et selline õigus on nüüd üle 30 töötajaga tööandjatel, et selle asemel, et siis küsida oma töötajatelt ükshaaval, kas oled vaktsineeritud või mitte, et ta saab küsida teatud protsendi ja siis selle pinnalt teha ka otsuseid, et see oli küll mõeldud rohkem selleks võib-olla, et kas kutsuda vaktsineerija koha peale töökeskkonda, aga see aitab kindlasti ka aru saada, et kas on üldse mõtet siis veel nõuda seda vaktsineerimist või saab siis seda ohutust ikkagi veel no, mingite muude meetmetega lahendada. Jaa, suured tänud, Liisu. Järgmisena ma juhatan sisse Nele Suurmetsa, kes räägib meile siis hübriidtööst ja toob meile sellised 10 rusikareeglid, mida siis võiks järgida, mida me oma praktikas oleme näinud, et tihti ei järgita või minnakse rikkumisse ja räägid teile ka siis riskianalüüsist. Tööstusettevõtetes siiski me näeme ka, et neid töökohti on, mida saab ka kaugtööna teha ja kuidas korraldada seda elu siis, kui tõesti on mingi koronajuhtum ja lehikontaktsed, nii et oleks vajadus inimesed võimalusel koju saata. Ja nüüd, kui te näete Nele pilti, siis te näete, et ta on mõnusasti pruun. Nele nimelt teeb meil praegu hübriidtööna tööd hoopiski Türgist ja on ehtne tõestus sellest, et saab küll teha kaugtööd sama hästi, kui me oleksime kontoris. Aga Nele, järg siis sinule. Ja tere kõigile ka minu poolt palavast Türgist, et minu teema siis täna on selline kuum teema nagu hübriidtöö, et kui me tervisekriisi alguses rääkisime kogu aeg kaugtööst ja meie probleem oli rohkem see, et kuidas me saame tööandjaruumidest töötaja koju liikuda, siis nüüd me räägime hübriidtööst, mis tähendab siis töötegemist nii tööandja asukohas kui ka kaugtöövormis. Ja lähme siis kohe asja juurde, aega on meil vähe, et kõigepealt on siin selline hästi tihe slaid, ma seda ette kindlasti ei loe, aga sellel on kaks eesmärki, et vasakul pool on kirjas aktid, mis reguleerivad kaugtööd, mis põhimõtteliselt näitab seda, et tegelikult kaugtöö seaduse tasandil reguleeritud ei ole. Meil on olemas ainult sellised kokkulepped, mis sätestavad soovituslikke põhimõtteid, aga mis ei ole kellelegi täitmiseks kohustuslikud. Et ainuke asi, mis meil on seaduses sätestatud, on see, et kaugtöö tegemisest tuleb kokkuleppida.
Ja samas siin teisel pool slaidi paremal pool on väike nimekiri töötervishoiu ja tööohutuse aktidest. See ei ole ka täielik nimekiri, neid akte on tegelikult palju rohkem. Ja mõte on siis selles, et neid akte peab tegelikult järgima nii tööandja asukohas kui siis ka kaugtöö tegemise kohas. Ehk siis neid nõudeid, mis kohalduvad, on väga palju ja neid tuleb järgida ka kaugtöö tegemise kohas. Nüüd kui minna siis edasi täpsemalt tööstussektori juurde, et tõenäoliselt kui me räägime hübriidtööst, siis tööstussektor ei ole esimene, mis meile meelde tuleb. Ja mis need põhilised probleemid siis on kõigepealt muidugi töövahendid, et töövahendid tööstussektoris on sageli väga spetsiifilised, suured masinad näiteks, vajalik võib olla erinevate materjalide töötlemine, näiteks toiduainete töötlemine, mida ei ole võimalik kuhugi töötaja koju toimetada, samuti lisaks töövahenditele võib olla vajalik kasutada isikukaitsevahendeid. Ja isegi kui nüüd töövahendeid on võimalik töötaja asukohta toimetada, siis oluliseks saavad ka tööruumid. Et näiteks kuskil elutoas laste kõrval keevitada tõenäoliselt ei ole väga mõistlik, aga samas kui töötajal on olemas mingi eraldi ruum, mingi garaaž, kus seda tööd saaks teha, siis see juba on võimalik. Ja sageli tööstussektoris kehtivad ka erinõuded, näiteks sundventilatsioon, müraisolatsioon, et sellisel juhul tõenäoliselt ei ole võimalik seda tööd kaugtöövormis teha. Samuti tööstussektoris on ilmselt tõenäolisem, et ühe töötaja töö võib sõltuda teise töö tegemisest, et kui üks täidab mingisugust tööliini osa, tema tööst saab valmis mingi produkt ja teine peab seda edasi töötlema, siis samuti ei ole võimalik seda produkti vahepeal kuhugi toimetada, et seda peaks tegema ikkagi ühes kohas ja sellisel juhul siis ka ei ole võimalik kaugtööd teha. Nagu siin juba pikemalt on räägitud, et töötervishoiust ja tööohutusest me mööda ei saa ja sageli kaugtöö tegemise kohas võib olla palju raskem neid nõudeid järgida, et riskianalüüsist me räägime natuke täpsemalt varsti, aga kõik need isikukaitsevahendid, mis tuleb töötajale tagada ja nii edasi, et need teevad asja palju keerulisemaks. Samuti kui me ka räägime masinatega töötamisest, tööriistadega töötamisest, et siis kaugtöötamine sellisel juhul võib tekitada tööandjale palju lisakulusid, et kui need kõiki vahendid ei ole võimalik transportida ja tööandja peaks töötajale kaugtöö tegemiseks lisavahendeid soetama, et siis see võib tööandjale väga kalliks maksma minna. Aga kui küsida, et kas olukord on siis lootusetud, kas tööstussektoris üldse ei olegi võimalik kaugtööd teha, siis ma ütleks, et päris nii see ei ole. Et lähmegi edasi sinna rusikareeglite juurde, et kõigepealt, mida tööandja saab teha, ongi kaardistada erinevad töötajad ja nende töö iseloomule vastavalt siis hinnata, kas kaugtöö tegemine on võimalik. Et töötajatel on töökeskkonnast sõltuvad ja töökeskkonnast sõltumatud ülesanded. Et isegi nendel töötajatel, kes siis igapäeva töös ei saa teha kaugtööd, neil võib olla võimalus teha näiteks mingisugust osa oma tööst, ma ei tea, kas mingite raportite koostamine, näiteks koolituste läbimine. Et seda saab võib-olla ikkagi pakkuda kaugtöövormis, et kui meie eesmärgiks on pakkuda töötajatele paindlikumaid töötingimusi. Ja kui me oleme nüüd ära kaardistanud, et millised tööd võimaldavad hübriidtöö või kaugtöö tegemist, siis tulebki töötajaga koostöös ära määrata see kaugtöö tegemise koht. Et nagu ma ütlesin, et siis tõenäoliselt kuskilt elutoast igasuguseid ohtlike töid teha ei saa, võib-olla keevitada ikkagi saaks näiteks garaažist, oleneb siis, mis materjale sinna on vaja toimetada. Ja selle koha osas siis tegelikult selleks, et riskianalüüsi läbi viia, tööandja peab selle kohaga kuidagi üle vaatama. Ja kuidas seda ülevaatust saab teha, et üks võimalus on, et kui töötaja lubab tööandja enda ruumidesse, siis on võimalik seda teha koha peal, aga kui töötaja ei luba seda, siis on võimalik teha seda näiteks video teel, meil on võimalik teha lihtsalt intervju töötajaga või siis lasta töötajal täita mingisugune küsimustik, kus ta vastab küsimustele oma töökeskkonna osas ja näiteks lisab sinna juurde ka pildid. Siis järgmine oluline asi ongi riskianalüüs,
Sellest ma räägin natuke täpsemalt hiljem. Aga mis on oluline siin on see, et töötajat ei tohigi kaugtööl lubada enne, kui riskianalüüs on tehtud, tegevuskava on tehtud, on, me oleme leidnud, et nende riskidega töötaja saab ise toime tulla ja neid vähendada. Ja siis alles tuleb teha see otsus, et töötaja saab seda tööd teha kaugtöövormis. Järgmine punkt, töövahendid, millest me juba natuke rääkisime, et seaduse järgi tegelikult tööandjal on kohustus töötajale vahendit pakkuda, aga kui nüüd kaugtööd saab ikkagi teha kokku leppel, et kui meil on tõesti vaja soetada lisavahendeid ja mingisuguseid masinaid juurde osta, et siis tõenäoliselt seal ei ole võimalik lihtsalt kokku leppele jõuda. Et noh, kui töötaja mingil põhjusel on nõus ostma endale ise ette vahendid ja siis tegema tööd kodust osaliselt, siis on muidugi lubatud. Aga tööandjal ei ole ka kohustust pakkuda vahendeid topelt näiteks. Et noh, siin kõik oleneb täiesti töö iseloomust, et näiteks võib-olla mingisugune õmbleja saab vedada oma õmblusmasinat ühest kohast teise ikkagi autoga, aga mingite suuremate masinate vedamine kindlasti ei ole juba võimalik. Ja samuti töövahendite puhul on oluline kokku leppida, kuidas toimub nende paigaldus, et peavad kindlasti olema ju õigesti paigaldatud. Ja samuti, kuidas neid hooldatakse, et kas töötaja lubab tööandja näiteks regulaarselt enda ruumidesse, et see kõik tuleks kokkuleppes sätestada, kuna ma juba ütlesin, et seadus midagi ei reguleeri, seega tuleb kõik poolte vahel kokkuleppida. Ja samuti tuleb läbi mõelda turvanõuded, et kui me räägime nüüd näiteks siis administratiivpersonalist ja arvutis töötamisest, siis küberturvalisus on kindlasti väga oluline. Tuleb läbi mõelda, et kas töötajale saab pakkuda näiteks mingisuguseid ekraanikaitseid, et kui töötaja töötab mitte ainult kodust, vaid ka näiteks kuskilt avalikest kohtadest, siis tuleks sätestada, et isiku andmeid töötaja näiteks ei töötle avalikes kohtades. Ja samuti, et kui vara on kindlustatud, et siis kui sellest kindlustusest tulenevad mingisugused kohustused töötajale, et siis tuleks need töötajale ka teatavaks teha. Ja selles osas ma juba rääksin natuke ka viiendat punkti, et koostöös tuleks siis luua ka tingimused, et tööandja vara säiliks. Et väga hea oleks muidugi alati, kui on võimalik need töövahendid ja vara, kui eriti kui nad on suure väärtusega kindlustada. Ja muus osas siis ka tuleb tagada ärisaladuse kaitse, et kui me töötamegi arvutist, siis tõesti, et kolmandatel isikutel ei oleks ligipääsu sellele informatsioonile. Näiteks kui töötajal on kodus eraldi ruum, et siis leppidagi kokku, et tööd tehakse sealt ruumist ja näiteks töövahendeid sealt välja ei viida. Kuna muidu võiks ärisaladus sattuda siis kellegi kätte, kelle kätte see ei tohiks sattuda. Ja siis muidugi see turvalisuse tagamine on väga oluline, et kui me räägime arvutitööst, siis kaughaldustarkvara ilmselt peaks olema tööandjal olemas, mille kaudu siis on võimalik logida ikkagi tööandja süsteemidesse vahel, kui on väga, väga kõrge nagu turvariskiga andmed, siis saab näiteks ligi neile ainult ID-kaardiga sisse logides. Et sellised erinevad võimalused on olemas ja nende peale tuleks siis mõelda ja neis kokku leppida. Liigume edasi. Nüüd siis olenevalt tööiseloomust ja töökorraldusest tuleks kokku leppida, kuidas kodu ja töökoha vaheline nagu töö jaotamine toimub, et kas töötaja saab täiesti ise otsustada, millal ta töötab kodust, millal ta töötab tööandja asukohast või siis on näiteks mingid teatud kindlad päevad nädalas, millal töötaja peab olema tööandja asukohas või siis jah, on üks päev näiteks, kui mingisugused kohtumised toimuvad ja töötaja peab olema kontoris. Ja samuti võib siis leppida kokku mingisugune tähtaeg, et näiteks käkk kaks päeva ette peab töötaja andma teada, kui ta tahab kodus töötada. Samuti väga oluline on läbi mõelda, kuidas toimub suhtlus. Et kui me räägime
tööstusettevõttest ja näiteks tehasest, siis tõenäoliselt otsene ülemus tuleb sinu juurde ja ütleb sulle, mida sa peaksid tegema. Aga kui me nüüd, meil on nüüd mingi selline töö, mida on võimalik ka koju viia, siis tööülesannete andmine toimub kindlasti hoopis teistmoodi, et siis tuleks kokku leppida, kas tööülesanneid antakse telefoni teel, meili teel, mingisugustes rakendustes nagu Teams. Et kui selles pole kokku lepitud, siis võib tekkida arusaamatusi. Ja samuti siis jah, tuleks kokku leppida, kui on vajalik teha mingisuguseid koosolekuid koha peal, tööandja asukohas, siis see võiks olla nagu kokkuleppes sätestatud, et ei tekiks arusaamatusi ja mitmeti mõistmisi. Samuti, kuna tegemist on ikkagi kokkuleppega, kaugtööd ei saa teha ilma kokkuleppeta, siis tuleks mõelda läbi ka see, et kuidas see kokkuleppe, kuidas seda saab üles öelda, et mis on ülesütlemise tähtaeg ja samuti, et kuidas seda muuta saab, et näiteks kirjalikus vormis. Nüüd tööõnnetusest ja kutsehaigusest Karl rääkis juba põhjalikult, et siin on oluline teavitada tööandjat võimalikult kiiresti, kui midagi juhtub. Selle võib ühtlasi ka kokkuleppes välja tuua, kuigi see on nii või naa seadusest tulenev kohustus, aga vajab alati meelde tuletamist. Ja nagu Karl juba mainis, et siis tööõnnetus ja töökutsehaigus on ainult siis tööõnnetuse kutsehaigus, kui nad on põhjuslikus seoses tööga või töökeskkonnaga. Ja nüüd kõik need tingimused, millest ma rääkisin, et olulised tingimused tuleksid sisse kirjutada kokkuleppesse, aga muud põhimõtted, sellised üldised põhimõtted, et kuidas hübriidtööd ja kaugtööd korraldada, need võivad olla töökorraldusreeglite dokumentis, võivad olla mingisuguses eraldi kaugtöö või hübriidtöö juhendis, mida siis tööandja saab ühepoolselt muuta, et siis ei ole vaja seda kokkulepet igakorda muutma hakata. Nii, aga liigume edasi. Riskide hindamise juurde, et tänaseks te kõik peaksite juba olema tuttavad selle tööinspektsiooni iseteenindusega, kuna 1. september pidid kõik tööandjad oma riskianalüüsid sinna esitama. Aga kui me räägime nüüd kaugtööst, siis nagu ma juba mainisin, et kaugtööd saab võimaldada ainult töökohtadel, kus oht töötaja tervise kahjustumiseks on väike ja kus töötaja suudab keskkonnas esinevaid ohte ise maandada. Ja riskide hindamist tuleb siis teha enne kaugtöö alustamist ja ka siis, kui tingimused töökeskkonnas muutuvad. Ja riskianalüüs tuleb siis läbi viia töötervishoiu ja tööohutuse seaduse alusel. Kõigepealt tuleb välja selgitada, töötajad kahjustada võivad töökeskkonna ohutegurid, nagu ma juba mainisin, et siis kaugtöö puhul seda saab teha videovormis näiteks, et tuleks ikkagi päris hästi selgeks saada, et millises kohas see töötaja oma kodus töötab, mis see keskkond on ja millised need ohutegurid seal on. Neid tuleb siis mõõta ja hinnata nende mõju töötaja tervisele, ehk siis hinnata riski suurust, samas arvestades ka töötaja soolisi ja ealisi iseärasusi. Ja seejärel tuleb koostada kirjalik tegevuskava, milles nähakse ette ennetusabinud terviseriski vältimiseks või siis vähendamiseks. Pärast seda tuleb muidugi töötajad teavitada ja tuleb anda soovitusi, ehk siis juhendada töötajad, nagu me juba korduvalt oleme maininud, et juhendamine on väga-väga oluline. Ja alles siis, kui see kõik on tehtud, siis saab teha otsuse, et töötaja on lubatud kaugtööle. Ja kõik see tuleb vormistada kirjalikult. Nüüd siis tuleb see esitada tööinspektsiooni iseteenindusse ja seda on võimalik siis ka seal iseteeninduses koostada. Aga meile tulid ka mõned küsimused, et hetkel see süsteem tööinspektsiooni iseteeninduses ei ole veel nii arenenud. Tööinspektsioon on ise kommenteerinud, et nad muudkui arendavad seda edasi ja kindlasti seal tuleb nagu rohkem võimalusi juurde. Aga kui meile esitati küsimus, et kas tööinspektsioon üldse ei võta ka seda riskianalüüsi tegelikult tõsiselt, et kuna seal on võimalik ainult koostada terve ettevõtte kohta üks riskianalüüs, siis kindlasti see tõsi ei ole, et see riskianalüüs on ikkagi väga oluline. Et
Et kui küsida, et milleks seda vaja on, siis seda on vaja selleks, et tagada töötaja tööohutus ja töötaja tervis ja vältida just nimelt neid kutsehaigusi ja tööõnnetusi ja vältida tööandja vastutust nendes. Ja kindlasti riskianalüüsi põhjalik teostamine ja koostamine on tööandjale kasuks, et kui on tekib mingisugune vaidlus, siis on ikkagi võimalik oma vastutust vähendada. Nii, aga ma näitan korraks järgmisel slaidil ka sellist riskide hindamise maatriksit. Et ma sellest pikalt ei räägi, aga siin on nagu need erinevad riskide tasemed, et talumatu risk on siis selline, millisel juhul töötaja ei võigi tööd teha. Ja erinevalt tasemest siis tuleb ka nendele riskidele reageerida, et sellele talumatule riskile tuleb kohe reageerida. Töötaja peaks oma töö lõpetama, kui tekib mingisugune uus ohutegur siis töökeskkonnas. Ja siis tuleb kohe võtta meetmeid, et seda riski vähendada. Ja olenevalt siis sellest raskusastmest võib siis tekkida riski tagajärjel kas kutse haigus, raske tervise kahjustus või isegi surm. Ja samas siis väiksemate riskide puhul võib juhtuda, et tekib mingi kerge trauma või siis tööst põhjustatud haigestumine. Ja mul on siin lõpetuseks välja toodud ka mõned need screenshotid, et kui keegi veel ei ole sinna süsteemi jõudnud, siis siin on nagu päris mugav vastata küsimuste näol riskianalüüsi koostamiseks, et paneme edasi korraks, veel edasi ja veel edasi. Ja et siin on võimalik siis valida praegu küll ainult üks ettevõtluse tüüp. Aga mis on hea selle juures on see, et osad riskid või ohutegurid tuuakse siis kohe süsteemi poolt välja. Et kui me lähme edasi järgmise slaidi juurde, siis siin on, noh, me oleme valinud näiteks hakkepuidu tootmine ja selle valiku järgselt siis kohe järgmisel slaidil tulevad välja ohud, mida süsteem ise pakub selle tootmissektori jaoks. Ehk et mõnes mõttes see teeb nagu töö lihtsamaks, aga jah, nagu mainitud, et siis hetkel see süsteem võimaldab valida ainult ühe ettevõtluse tüübi. Ehk et kui keegi esitas küsimuse, et koka ja keevitaja puhul ei ole töökeskkonnas samad ohud, et siis see on väga tõsi ja ikkagi tuleks nagu töökohtadest lähtuvalt erinevad riskianalüüsid teha. Aga mingis üldise riskianalüüsi saab esitada ka selle süsteemi kaudu ja tööinspektsioon on ise kommenteerinud, et kui siin nüüd tulevad automaatselt need ohud, siis tegelikult on võimalik siia juurde lisada neid ka manuaalselt, et kui on soov koostada riskianalüüs ikkagi terve ettevõtte kohta korraga, siis saab nagu manuaalselt neid ohtusid lisada juurde ka süsteemis. Aga meie soovitus kindlasti on teha seda ikkagi põhjalikult, teha seda iga töötüübi kohta ja laadida need töötüüpide kaupaga siis süsteemi üles. See oleks minu poolt kõik. Aitäh, Nele. Sul on tulnud ka üks küsimus siia, ma loen selle sulle ette. Et kui kaardistamise tulemusena selgub näiteks, et 50 inimesel on võimalik teha hübriidtööd, et siis et teha siis riskianalüüs, kas selleks tuleks siis kõigi 50 töötaja kodud üle vaadata, intervjuud teha ja kokku koondada ja lisan siia veel kirjalikud kokkulepped teha ja nii edasi? Põhimõtteliselt küll, jah. Et kuna me ikkagi, noh, me saame küll natukene võib-olla grupeerida neid töid, aga me ikkagi ei tea, milline see töökeskkond täpselt iga töötaja kodus on ja tegelikult tuleks neid küsimustike vähemalt. Ma arvan, et see küsimustik on nagu selline kõige mugavam viis võib-olla, et siis ei ole nagu vaja mingid eraldi aegu kokku leppida töötajatega, aga see küsimustik, mis võib olla eelnevalt siis valmis tehtud, tuleks kõikidele töötajatele ikkagi esitada, et nad vastaksid küsimustele enda töökeskkonna osas. Mist vastasin? Jah, vastasid. Eks see ongi selline teema, millel võiks tunde ja tunde rääkida. Nii.
Aga siis jõudsime selleni, et ma tutvustan siis ise ennast. Mina olen Karin Madisson ja olen advokaadibüroos Oranen partner ja vastutan siis äriõiguse, tööõiguse ja M&A valdkonna eest ning olen ka siis tööstuse sektorgrupi liige. Ja mina mõtlesin, et ma teen teile täna kiirelt sellise ülevaate sellest, et milliseid muudatusi on lähiajal tulemas, mis võiksid siis just nimelt seda tööstussektorit ka oluliselt puudutada. Ja võtame need kiirelt läbi, et te oleksite natukenegi kursis nende teemadega, mis tulemas on. Ja kõigepealt, kõige esimese teemana tooksin välja teile vilepuhujate direktiivi, nii nimetatud vilepuhujate direktiivi. Tegelikult selle nimi on siis rikkumisest teavitaja kaitse seadus. Ja see direktiiv tegelikult on juba üsna ammu vastu võetud 2019 aasta. Siiani mingil põhjusel ei ole ta ikkagi meile eelnõuna veel vastu võetud või seadusena siis vastu võetud. Ja on eelnõu tasandil. Augustis saatis Justiitsministeerium selle eelnõu siis kooskõlastusringile, aga selle ülevõtmise tähtajaks juba on siis 17. detsember 2021 ja ettevõtted peavad siis need vastavad meetmed tarvidusele võtma 2023 siis 17. detsembriks. Ja selle eelnõu eesmärk on siis pakkuda siis kaitset ja kindlustunnet nendele inimestele, kes siis mingist rikkumisest teavitavad ja anda neile siis noh, kõigepealt need kanalid, mille kaudu see teavitamine peaks käima, samas ka kaitsta tööandjad selle eest, et ei hakataks niisama laimu kuskil levitama ja lootes, et siis saadakse selle tagajärjel ka kaitse. Ja kui me nüüd, kui ma kunagi võib-olla jagan ühte lugu ka, et ma käisin ühel konverentsil, see oli juba aastad tagasi, ma arvan, et üks vähemalt 7-8 aastat tagasi ja seal rääkisid sellised in-house juristid Statoilist, tolle ajal veel siis Statoilist, ja Volkswagenis sellest, et kuidas neil on need kanalid loodud, et paljudes riikides on ta juba sellise tavapärase hea tava osa suuremates ettevõtetes, et sellised kanalid on olemas ja reeglistik, et kuidas siis käituda, kui midagi mingit rikkumist märgatakse ettevõttes. Ja seal näiteks oli valitud niimoodi täiesti erinevad suundumused. Ühel juhul näiteks oli see teavitamiskanal siis otse juhatusele. Teisel puhul oli juhatuse teavitamine täiesti kategooriliselt keelatud, sest tihti see rikkumine, eriti kui nad on siis suuremad korruptsioonijuhtumid näiteks, võivad olla tegelikult need juured seal samas juhtkonnas ja sellisel juhul selle rikkumise avastamine ei olegi võimalik. Või siis juba võetakse mingid meetmed, et seda rikkumise siis avastamist keeruliseks teha. Ja seal oli teavitamiskanal kindlalt ette nähtud vaid ja ainult siis konkreetsele kas siis sisaudite osakonnale, kellel oli ka kohustus, et ta ei tohtinud teavitada seda neid rikkumisest teavitajaid, mitte kuidagi märku anda siis juhtkonnale, et eks see on niisugune mõtlemise koht, et kuidas siis ikkagi neid rikkumisi kõige paremini avastada ja need rikkumised siis kõige paremini ära menetleda. Ja milleks siis need ettevõtjad valmis peaksid olema, on eelkõige siis sellise asutuse sisese kanali väljatöötamine ja selle teavitamine siis töötajatele, et missugune see kanal on, kus seda rikkumist tuleb teavitada ja kohustus tekib siis kõigil üle 50 töötajaga tööandjatel. Et noh, tööstussektoris me tegelikult näeme, et reeglina see 50 on väga lihtne piir ületada. Ja tuleb ka siis veel sellises finantssektoris sõltumata siis töötajate arvust, kus see kanal tuleb luua. Ja kanalid on siis kolm kanalid põhimõtteliselt, on siis see asutuse sisene kanal, on väline kanal ja on siis avalikkuse kanal. Ja avalikkuse kanaliga on, noh, võib-olla millised kanalid siis nagu ettevõtte siseselt luua, on tavapäraselt on e-posti aadress, mis luuakse siis spetsiaalselt kohe selleks, et sinna oleks võimalik teavitusi saata. Teavitusi võib saata nii nimeliselt kui anonüümselt.
siis on võimalik luua selline vihjetelefon. Sellist vihjetelefoni teenust oleme meie ka klientidele ise osutanud ja just selle mõttega, et tagada siis nende teavitajate anonüümsus, et näiteks oleme loonud sellised kanaleid, kus see telefoninumber, kuhu helistatakse, on meie oma ja sekretär kirjutab selle teavituse ümber ja saadab selle siis, mõnikord me vaatame ka selle üle, et sealt ei oleks tõesti siis näha seda isikut seal taga, kes see teavitas ja seal oleks liiga palju nagu kaasuse detaile. Ja alles seejärel see kirjutatud tekst saadetakse näiteks juhtkonnale või siis siseauditile. Ja võib ka siis teha sellise tavalise postkasti süsteemi näiteks, et ukse juures saad anonüümselt selle sinna postkasti siis poetada oma kaebuse. Ja välised kanal, väline teavituskanal on siis vastava valdkonna eest vastutava ametkonna või kes siis teostab järelvalvet selle valdkonna üle, tavaliselt siis tema töökanal, et näiteks ütleme, töövaldkonnaga seotud rikkumistest tõenäoliselt tuleb tulevikus teavitama hakata siis tööinspektsiooni. Või kui see on näiteks keskkonnaallane rikkumine, siis see on keskkonnaamet, kuhu see teavitus on võimalik siis saata. Ja oluline on see, et tuleb teavitaja peab siis kõigepealt valima selle sisese, asutuse sisese või selle välise kanali, mitte ta ei tohi minna kohe avalikkuse juurde. Sest see võib tuua kaasa selle, et tegelikult seda rikkumist võib-olla ei olnudki toime pandud, sellel oli mingi mõistlik põhjendus või sellega on võimalik ettevõtte siseselt tegeleda piisaval viisil ja ettevõtte maine võib väga tugevalt saada kahjustatud. Vaatasin ka, et milliseid siis kooskõlastusringil, milliseid arvamusi on esitatud. Noh, ajakirjanike liit on siin arvanud, et nemad arvavad, et pigem see avalikkuse kanal võiks olla isegi esimene või ainus kanal, mille kaudu oleks võimalik teavitada ja et muidu loob see ebavõrdse olukorra. Noh, arvake ise. Nii, ja mis see siis täpsemalt tähendab on see, et kui see kanal on siis loodud, ta on olemas, siis ta annab töötajale kaitse teatud noh, selliste meetmete vastu ja meetmete osas ma panin ka järgmise slaidi, selleni peale ei pea minema, aga selle slaidi ma panin teile just selleks, et te saate vajadusel järgi vaadata, et millised need meetmed on, mille osas te peate siis väga ettevaatlik olema, kui te tahate neid meetmeid hakata isiku suhtes rakendama. Ja survemeetmed on siis karistatavad, juhul kui need survemeetmed ikkagi te rakendate ja siin on oluline see, et siin on pööratud nagu tõendamiskoormis, et juhul kui te olete nüüd selle teavitaja suhtes mingid meetmeid tarvitusele võtnud, siis te peate ise tõendama, et need ei olnud sellel tagajärjel, mitte tema ei pea hakkama nüüd tõendama. Näiteks kui te selle inimese lahti lasete, tema palka ei tõsta, tema näiteks tähtajalist töölepingut ei vii tähtajatuks või mis iganes muud meetmed. Ja oluline on siis rikkumise korral see, et trahv on ette nähtud nii juriidilisele kui füüsilisele isikule. Selle juriidilise isiku trahvisumma ma tõin teil siin ka ära, et see maksimum võib siis olla 400 000 eurot, kui tuvastatakse, et tõesti te siis ikkagi seda teavitajat ei kaitsnud ja tema suhtes võtsite vastu mingid meetmeid või te ei loonud neid kanaleid, mille kaudu tal tegelikult oleks võimalik konfidentsiaalselt siis seda teavitust teha. Ja võimalik on ka siis otseselt siis näiteks juhatuse liikme suhtes, kellel peaks olema kohustus siis seadust järgida ja need meetmeid järgida, samuti siis kohaldada trahvi. Ja siis teisel lehel ma tõin ka ära nagu siis need meetmed, mida te siin näete, et see on üsna sellane kribu-krabu, aga kui pärast järgi vaatate ja suurendate, siis näete täna ära, et mis need hetkel siis planeeritud on, kas ta nüüd täpselt sellisena ka eelnõust nüüd seaduseks formuleerub, seda me ei tea, aga noh, suure tõenäosusega, et ta tuleb Euroopa Liidu direktiivist ja ega siin palju meil nagu kaasa rääkida selles osas just ei ole. Ja oluline on siin märkida seda, et seda nüüd see ei kohaldunud ainult siis töötajatele, vaid kaitse tuleb siis tagada ka näiteks võlaõiguslike lepingute alusel töötavatele isikutele, füüsilist isikust ettevõtjatele, juhatuse nõukogu liikmetele, aktsionäridele, osanikele, näiteks praktikantidele, vabatahtlikele töötajatele ja et see ring on nagu oluliselt siis laiem.
Läheme siis edasi teise teema juurde, mis on lähiajal siis tulemas. Väga tervitatav, et kuskilt otsast lõpuks hakkab see paindlike töösuhete temaatika ka seadusesse formuleeruma. See asi sai alguse siis 2021 aprillist, kus sõlmisid heatahte kokkuleppe siis sotsiaalpartnerid. Ja selle algatajaks oli siis just nimelt jaesektor Eesti Kaupmeeste Liit ja sõlmiti siis riigi, siin oli siis veel Eesti Teeninduse Kaubandustöötajate Ametiühing, Eesti Kaupmeeste Liit, Eesti Vabariik, Sotsiaalministeeriumi kaudu, Eesti Ametiühingute Keskliit ja Tööandjate Keskliit sõlmisid sellise kokkuleppe, heatahte kokkuleppe, kus testiti ja katsetati siis muutuv tunni kokkuleppe kasutamist jaekaubanduses. Ja lepiti kokku teatud reeglid, kuidas need siis on võimalik kasutada, millised need muutuvtunnid võivad olla, kas on siis vabatahtlik või mitte vabatahtlik, millist töötasu tuleb maksta ja nii edasi. Ja selle testimise tagajärjel siis on jõutud selleni, et soovitakse see siis ka eelnõuna seadusesse kirjutada. Ja lubatakse neid paindlike töösuhteid siis jaekaubandusettevõtetes. Ja eelkõige see paindlikus tähendabki just nimelt siis neid muutuvtunni kokkuleppeid ja selle siis hetke plaani kohaselt siis peaks süsteem käima selliselt, et ettevõtte, kus seda siis kasutatakse, saab ette näha sellistest tava töötundidest lisanduvad töötunnid, mille osas on võimalik siis kokku leppida, et tööandja ei ole kohustatud neid töötunde andma ja töötaja ei ole kohustatud neid töötunde vastu võtma. Ja need on siis sellised paindlikud töötunnid, kus ei tule siis maksta ei alatunde ega ületunde. Täna me teame, et kui me töölepingusse peame kirjutama töötundide arvu, siis kõik sellest alla jääb või sellest ülemine võiks läheb meil ikkagi kuluna arvestusse. Ja siin siis see, kuidas see kokkuleppe tuleb teha, on kirjalik. Ta tuleb siis, seal on töötajad, kellel teatud töötunnid peavad olema, et sa ei saa teha neid väga väikeseks neid töötunde. Ja tunnitasu peab olema tal siis vähemalt 1,2-kordne tunnitasu alammäär, mis tänasel hetkel siis on 4,18 eurot. Et kui see on madalamate töötundidega töökohad, siis seal neid muutuvtunni kokkuleppeid sõlmida ei saaks. Nii, ja oluline on siis see, et see peab olema kindlasti vabatahtlik töötaja algatusel reeglina ja eraldi siis kokkulepitav ja see kokkuleppe peab olema kirjalik ja tööandjad, kes saavad seda siis endale lubada või selliseid kokkuleppeid saavad teha, siis nendel peab olema vähemalt 6 töötajat ettevõttes, et see sealt ülespoole siis on võimalik seda teha. Ja see muutuvtunni kokkulepete regulatsioon on siis alati tähtajaline, peaks olema. Ja ta saab siis kehtida 2,5 aastat, et siis tuleks ta just uuesti üle vaadata ja uued kokkulepped sõlmida. Siis järgmise teemana, mis teile lauale tõenäoliselt tuleb lähiajal, on jällegi Euroopa Liidust alguse saanud eelnõu, millega siis antakse siis hoolduskohustusega töötajatele ja ametnikele võimalus siis nõuda tööandjalt paindlike töö- ja teenistussuhteid. Selleks eelkõige on siis näiteks osaline või paindlik tööaeg ja kaugtöö tegemise võimalus. Ja noh, siin on nüüd sotsiaalpartnerid on küll väga selgelt välja öelnud, et kui see nüüd tuleb, siis tuleks ikkagi seadusesse väga selgelt sisse vaadata, reguleerida ära kaugtöö puhul see vastutus, et kes siis ikkagi mis maani vastutab. Ja samuti töötundide vahemike osas, et kuidas sa siis pakud neid paindliku tööaega, kui sul tegelikult seadus ei võimalda paindliku tööaega väga hästi pakkuda. Et loodame, et see siis tuleb ka täpsema regulatsioonina. See on nüüd täna just Riigikogus nüüd kell 2 täiskogul arutlusel teisel lugemisel, et noh, tõenäoliselt ta varsti vastu võetakse. Ta jõustub küll nii, et need paindlike töösuhteid tuleb siis võimaldama hakata alates 1. aprillist 2022 ja et sellega ei tule siis kohe nagu tegeleda. Ja kes need isikud siis on, kellele seda võimaldada tuleb, on siis, kes hooldab siis märkimisväärset hooldamist või tõsist terviseprobleemi tõttu tugevajavad isikud ja ta peab, see isik peab siis olema temaga ühises majapidamises.
Ja samuti puudutab see siis lapsevanemaid, kes kasvatavad vähemalt üht alla 8-aastast last. Et neil on siis võimalus antud minna tööandja juurde ja öelda, et ta sooviks selliseid paindlikke töösuhteid või töötingimusi endale. Tööandja nüüd ei ole kohustatud neid võimaldama, kui tal ei ole tõesti võimalik seda võimaldada ja seda tuleb siis põhjendada, et kui ta keeldub. Ja nagu selle vilepuhumise direktiivi puhul ka siin on siis ette nähtud see, et kui töötaja on tulnud seda paluma, siis tegelikult selle tagajärjel nüüd ei saa talle hakata kohaldama kuidagi halvemaid töötingimusi või siis teda lausa lahti lasta selle tagajärjel, vaid see ikkagi tuleb talle siis see kaitse pakkuda ja kui te sellise inimese, kes on käinud teie käest siis neid paindlikemaid töösuhteid nõudmas, näiteks vallandate, siis on samuti see tõendamiskoormis on vastupidine, et teie peate hakkama siis tõendama, et selle tagajärjel ei toimunud see vallandamine, vaid see põhjus oli midagi muud. Nii ja siis selles eelnõus tuuakse veel ära see, et kui täna oli 13-14 aastast alaealistega töölepingu sõlmimisel, tuli kõigepealt nüüd 10 tööpäeva oodata, enne kui siis sai teda töötamise registris arvele võtta. Nüüd täna alandatakse seda määra siis nii, et see on kuni 7-12 aastaste töötajate tööle võtmisel. Just, et tagada siis noorematele vähendada ühelt poolt nagu tööinspektsiooni töökoormust ja teiselt poolt siis võimaldada nende 13-14 aastaste noorte tööle värbamist veidi lihtsamalt. Ja siis parandatakse veel siin ka, ütleme seda vanemapuhkuste ja hüvitiste süsteemi, et sellel peate siis ka pilku peal hoidma, et alates 1. aprillist järgmine aasta kehtib siis kõigil alla 14 aastast last kasvatavatel vanematel õigus saada siis veel 10 lisatööpäeva lapsepuhkust iga siis sellise lapse kohta. Ja ma arvan, et ma oma ettekande siin kohal lõpetaksingi, et käisin kiirelt selle üle, et teate, millel siis pilku peal hoida. Ja ma arvan, et me oleme enamus küsimusi saanud siin vastatud. Ja me ei hakka neid kirjalikult vastama, kes tahab neid siis tagantjärgi üle kuulata, kuulake nad üle. Ja võib-olla selle jagan siin Karli ettekande juures mulle tulnud meelde ühte üsna vana lugu, aga see oli selline väga, väga vahva kutsehaiguse teema, kus inimene kurtis, et tal on tekkinud liigeste haigus, ta oli küll selle tööandja juures töötanud ainult aastakese, ja aga kuna ta tõesti puutus kokku külmutatud toorainega, siis tööandja oli ette näinud selle, et ta peab aeg-ajalt oma käsi siis soojendama soojas vees. Ja sooja vee kohta oli, et sooja vee niisugune kanister oli, kus tuli siis oma käed aeg-ajalt panna ja tööandja oli selle kõik ette näinud väga detailselt, et millal seda tuleb teha. Ja noh, ikkagi inimesel tekis selline liigeste haigus, kuigi jah, nagu ka Karl mainis, et tihti nad varjavad seda, see tuli välja, et tegelikult oli see liigeste probleem tal juba ka varasemalt. Aga siis, kui kohtus toimus küsitlemine ja kohtunik oli suhteliselt selline agressiivne ja küsis mud kui töötaja käest, et aga miks ta siis oma käsi sinna ikkagi ei pannud. Ja muidu küsis ja töötaja proovis seal kogu aeg mööda laveerida sellest vastusest ja siis kui ta lõpuks kannatus katkes, siis ta ütles, et selle pärast, et mul on keelküüned ja seal vees lähevad nad kiiremini rikki. Et mõnikord on nagu sellised kummalised põhjused, miks töötajad ei järgi tööandjate poolt antud juhiseid. Aga meie väga täname. Loodame, et teil oli kasulik ja saite natukenegi uut infot. Tavaliselt selle uue infoga on küll see hirm, et sa hakkad aru saama, et kui palju sa ei tea veel kõigest, mida sa peaksid teadma. Aga siis, kui sa seda tunned ja tõesti sul küsimused ja probleemid tekivad, siis oleme teie jaoks olemas. Ja andke meile märku, kui te tunnete, et on veel mingisugused valdkonnad või sektorid, kus te sooviksite, et me oma teadmisi ja mõtteid jagaksime teiega. Ja oli meil väga tore teiega ja loodame, et teil oli samuti tore meiega. Aitäh teile!